Nyak ci duek lé that, bapak keuneuk peugah haba ngon gata. Nyang peugah, Pak. Lôn peugah bak gata aneuk, nyang peurtama lôn ka tuha. Isoe ju aneuk, droen cit ka tuha, Pak, bèk neupeuduek-duek droeneuh. Ma keuh kuhambo keuneuk. Ka deungoe ata lôn peugah. Kan bèk neupeuduek-duek droeneuh. Ka deungoe. Lôn ka tuha, ma keuh ka tuha. I kamoe aneuk, hai, nyang seulayeue ngon lôn ka na cucoe limong-limong boh sapo. Ma reuncana uroe nyoe aneuk, gata hai aneuk meutuwah, lôn peunikah, lôn peukawen. Ngon soe, Pak? Aneuk Teungku Pulan. I Blang Bladeh, 8 thon ibeuet sinong nyan. Na kalon nyan dak peue ka neupeue jih lagak sinong nyan. Jilbab hana teuhah bak ulèe, rok-rok panyang sabe dak iseumayang hana tinggai. Watèe ku-eu bak meurunoe na sinong nyan, bak Samadiyah sabe na jih. Lôn galak ku keu jih, ka meukawen aneuk ngon jih. Soe lé ma nyoe hai nyak hai. Soe lé aneuk ayah. Hana selera pun. Geusoe lé ma, bèk ka pike keu selera aneuk meutuwah, ka sayang keu kamoe aneuk keu selera. Watèe lheueh ka meukawen nyoe ka boh Ajinomoto selera keudroe keuh. Hai kubah hai. Ka meukawen aneuk ngon sinong nyan göt, sinong nyan jih teupeue jih tari, jih göt, adak taba u keudè tajeuet meunoe. Lagak ka bloe bajèe teungoh beutari-tari ka putôh cit meutamah tari. Isoe ju lé aneuk. Meunyoe tari neumeukawen keudroe aneuk keudeh, Pak. Geuseuôt lé bapak, ikèe dak meukan ka rumoh keuh ka kuhambo bukèe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إمام المتقين، سيد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطاهرين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. Malam nyoe taneuk peugah keu ceurita Nabi. Alhamdulillah, Allah geubri keuseumpatan keupada geutanyoe untuk udeb. Allah ka geubri umu panyang keu geutanyoe, dari mulod nyang ka sampoe keu mulod nyoe. Nyoe umu nyang ka geubri lé Allah tapeurgunakan, keuseumpatan nyang na tapakèk. Allah geubri keu geutanyoe seuhat badan, tapakèk keuseumpatan geubri lé Allah nyan. Geubri hareuta lé Allah. Hareuta nyan taba bak jalan Allah. Leubeh-leubeh uroe nyoe cit taeu Aceh ka neubri lé Allah ka makmu. Rezeki nyang geubri lé Allah meunyoe hana teuingat keu Allah geucok pulang lom. Ti lôn kalon tanyoe ban lôn tamong keunoe, lôn kalon padé lam blang walaupun lam seupôt, lôn kalon padé göt Tuhan bri. Alèh nyan neuheun ka udeb keulayi. Uroe nyan kan udeueng tapula keurungkong iteubiet. Hai udeueng tatiek lam neuheun, uroe nyan kan keurungkong hanco. Uroe nyoe ka meulayi udeb meusen lam neuheun. Tanda ka neubri makmu keulayi lé Allah. Nyan teuh na raseuki bèk tuwoe. Meunasah ikeue. Nyan pat neuheun dikeue meunasah. Tabantu Allah. Tajok keu Allah. Bèk tanyoe watèe ka habéh pulang keu Tuhan. Ureueng patah neuheun, tum patah neuheun, nyang udeueng karap jeuet panen, teuka patah neuheun dong peugah teuk, musibah beuklam ku. Kiban? Padahai dua uroe teuk keuneuk panen, teungku ka patah teuk. Ha, abéh meudui teubiet teungku, kiban tapeugah pulang keu Tuhan. Cit pulang keu Tuhan, dah pulang keu toke, hai tueng lé. U rumoh keudè teuka tutong pulang keu Tuhan. Beuklam musibah teungku tutong keudè. Abéh mandum teungku meusapeue han meudeungoe cok. Kiban tapeugah mandum teungku pulang keu Tuhan. Abéh pulang keu Tuhan. Antang Tuhan meukat-meukat abéh buet geuh. Pulang keu Tuhan bék meunan, tena harta jok keu Tuhan. Nyan keuh barô hamba Allah. Meunasah bék lé lagée nyoe. Beutari meunasah, rumoh geutanyoe cét Jotun tapaké. Yum cét 1,5 juta saboh plôk, saboh tem. Cét meulasah, lhée gapu ranup. Bak peumeurintah hana peue preh. Hana peue preh bak peumeurintah, saban. Ilôn ka lôn jak hina meulasah droe neujak u meuseujid lôn teumon nyan. Lôn meuseujid lôn peugét di gampông. Lôn panitia meuseujid. Bab lôn ingat-ingat geupeugah lé gurée-gurée, teuh maté teuh singoh. Di uroe kiamat nyang preh nyang jeuet keu keundaraan meuseujid. Meuseujid ipreh nyoe bak titi siratal mustaqim. Geukheun lé malaikat bak meuseujid, "Meuseujid lewat," iseuôt meuseujid lam padang mahsyar. "Wahai malaikat, han lôn jak ilée. Han lôn lewat ilée bak titi siratal mustaqim meunyoe gohlom ék ureuëng-ureuëng nyang seumike keu lôn lam donya." Panitia meuseujid neutanyong ho jak. Geuhôi panitia meuseujid, "Droeneuh panitia nyoe, tamong. Teungku imum ho, nyoe pat lôn, tamong. Teungku bileue tukang sampôh ék cicak ho, nyoe pat aku, tamong. Ureuëng bloe cét keu meuseujid ho, nyoe pat lôn, tamong. Ureuëng bloe mik u meuseujid, ureuëng bloe lampu, ék mandum, ureuëng-ureuëng nyang seunang keu meuseujid. Ureuëng-ureuëng nyang seuring iktikaf lam meuseujid, tamong lam meuseujid, barô ibeurangkat meuseujid. Likot nyan teuk meulasah. Leubeh utama, leubeh mulia meuseujid ngon meulasah. Kon hana mulia meulasah, meunyoe tabandeng meuseujid ngon meulasah. Meunyoe tabandeng meulasah ngon kantô gubernur, hayeue that meulasah. Tapi uroe nyoe ureuëng imeukarat-karat kantô ipeugét. Neu-eu baroesa kiban raya ipeugét kantô di Meureudu, kantô bupati, ka nyan. Na gai Meureudu lam blang. Ubé raya jalan-jalan tol ipeugét. Ubé na raya kantô bupati di Bireuen, jeuet meu'en bola i dalam. Ubé na raya kantô bupati di Aceh Teumieng, lam paya ipeugét, jidoe paya ipeugét kantô. Ipeugah péng Aceh cukup jai uroe nyoe, meulasah hana lé-lé. Meuseujid hana lé-lé. Ilôn di gampông barô 28 boh, lôn peudong 30 boh barô idong tameh meuseujid. 2004 lôn jak peusapat bak ureuëng gampông péng. Seubeunarnya uroe nyoe meunyoe tapike dubnoe hasil Aceh, hana payah lé lakée bak ureuëng gampông. Ipeugét mantong ngon péng-péng. Meusti tapeugah nyoe Teungku, hasil nyang na di Aceh, PT Arun, di Lhokseumawe, siuroe mantong. Ipeugah nyoe uroe nyoe ka bi siuroe, atau sigoe minggu, meusti takheun jeuet. Sigoe minggu hasil PT Arun ka bi keu ureuëng Aceh, khusus keu meuseujid ngon meulasah, lôn tuan rasa lheueh mandum. Lheueh meuseujid, lheueh meulasah, sigoe minggu hasil PT Arun. Ha, tapi uroe nyoe Teungku, dhôi PT Arun hana ru keu geutanyoe. Nyang keudua dubnoe meulasah, meuseujid. Tajak meuseujid, gét meuseujid, hana gét WC. Taeu pintoe WC ka teulheueh keudeh. Nyan-nyan gét pintoe bak tamong dalam, ék dalam, ka hék iuroh proposal han lewat. Meulasah geutanyoe ipat dalam, ikeramik neu, tikhan rak keue ka hana keramik. Nyang keumeunan-meunan. Nyan-nyan mik di meulasah, mik peunulang Soeharto jameun. Teungoh ibang, teungoh, "Wuu! Wuu!" Ya, gak-gak pikir moto ambulan ni memang. Meunyoe meunan, tanyoe teungoh neubri keuseumpatan lé Allah. Keuseumpatan nyang geubri nyan meunyoe hana tatuoh pakai, rugoe. Lôn keumeung peugah keu saboh ceurita ilée, dang-dang tapeugah keu Maulud Nabi. Sidroe ureuëng jameun beunama Abid. Na lôn peugah ka ceurita nyan? Hai nyoe phon barô tajak keunoe pajan tapeugah. Sidroe ureuëng nan geuh Abid. Abid nyan meunyoe bahasa Arab ureuëng ahli ibadat. Tapi nyoe kon ureuëng ahli ibadat. Kiban cit Teungku? Nan geuh Abid. Na muphom? Meusti meunoe Teungku ngat mangat muphom. Nyoe lakée meu'ah, lakée meu'ah. Meusti nan ureuëng Nurdin. Nyan Nurdin meunyoe taboh makna bahasa Arab cukup gét. Nur cahaya, din non agama. Ti meunyoe tasambong Nurdin cahaya, tapi na ureuëng teuh lam gampông tanyoe taboh nan Nurdin, kon cahaya agama, tukang cu lampu meulasah. Meusti nyoe contoh. Ilah Bang Din geutumpom kée laneuen teuk. Contoh, nyoe ka lheueh lôn peugah contoh. Hai, nan ureuëng laén ka lagée nyan cit kan. Meusti nan Abdullah. Abdullah nyan kon hamba Allah. Pi cit ta-eu uroe nyoe hamba péng. Hamba manusia, meunan-meunan lah. Buka bék panyang that, enteuk na nyang teupée peurasaan. Nyoe nan ureuëng Abid. Si Abid nyan ureuëng biasa lagée geutanyoe. Nan jih Abid. Si Abid nyan na aneuëk saboh. Aneuëk ubeuet. Meukareuna jih na aneuëk kon na peurumoh. Peurumoh si Abid. Peurumoh jih. Kulét itam kléng, ôk keuriténg, iga bokir. Lagée ureuëng Papua keunan. Na teuneuk bak ureuëng Papua bak TV nyang keu lagée nyan ôk-ôk kulét itam kléng meunan. Itam kléng nyan biru dongker kulét. Ôk keuriténg meunan, ôk lagée Indomie maté kompor. Iga bokir. Tapi si Abed nyoe akai gét. Gét that akai jih. Ureuëng gét akai geusayang lé Allah. Lagée Nabi tanyoe. Nabi tanyoe kon gét akai Nabi, hai. Nyang geukheun gét akai kon hanya keu manusia. Itanyoe tapike asai ka gét keu manusia, ka abéh. Oh kon, di akhirat meusti gét ngon manusia. Hana gét ngon binatang, meukarat keu cit. Nyang keujeuet Nabi tanyoe kon keu manusia gét, ngon binatang gét. Nyang keujeuet ka sampai ikheun lé awak nyoe lam seulaweuet, ikheun lam yah talim na tom neudeungoe. Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumé ngon Saidina. Binatang kleuet, dan meurumpok Nabi hana jiplueng. Meusti meurumpok rusa, Nabi geugusuk-gusuk rusa, ibadah rusa jak u laén. Meurumpok rimueng, geugusuk-gusuk jak u laén. Binatang kleuet hantom jiplueng. Nyoe akai geutanyoe uroe nyoe, jangankan binatang kleuet, binatang seuit jiplueng, teutabah u rumoh kaméng jigrob pageue. I kaméng pih ka lheueh iteugan kalkulator, han tagrob keudroe teuh geupeugrob lé gobnyan. Ka lheueh tarasa baroesa keuieng-keuieng di ék u takue. Teuta ék u rumoh tanyoe, mie jigrob bak jeundela. Tingat mie bék tagrob, kuah Indomie lam mata teugeupeuek. Nyan binatang seuit, yo, apalagi binatang kleuet. Ata trok akai geutanyoe sigoe-goe kan, meuteumé kaméng, keunan ureuëng teuilham. Oh, kaméng geutôb pintoe-pintoe pageue, geutiôb kaméng, geudrop, geucok tem saboh, tem kuéh. Pluk geuculok ulée kaméng u dalam tem. Meuplueng teuk kaméng jipok peue nyang na tam tum tam tum, ya trét mupok, i maju mupok, nyang gura tai musu su su ka laén. Beureukan tu kaméng mbek mbek mbek, nyoe kana lam tem peng peng peng. Nyoe. Hana patéh ci neuculok ulée kaméng lam tem, nyoe peng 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 tu. Contoh, lagée leuek ngu. Leuek ikutru cong bak u göt. Kukutru, guk, nyan cong bak u. Ci neucok leuek neuculok lam tem kiban teuh kutru. Kukutru, geng tu leuek. Ai meunyoe hana patéh nyan keu barang bukti nyang pat neuheun. Hai, nyang pat neuheun. Ci neutré toh geunteut lam ija tho sigoe, kiban tho geunteut. Pruk, göt tho geunteut. Neutreun di lam ie neutoh, tho geunteut. Lagée ureuëng keuneuk maté. Bukai lé. Neudeungoe tagok peugah. Ilôn hana lôn karat-karat, su hai lôn su. Laén that-that nyang paih, beuna bantah-bantah, taéh dah peugah haba. Hana untuk meupiôh, mi geutat treb ka hana piôh-piôh dakwah. Mulai phon mulod ureuëng nyan sampoe nyoe keudeh malam mak meugang piôh. Paih dah mubuet. Dak meu-HP pih teungku itarek cit bak punyueng neucah hai teugogo bèk neupeugah haba teubi. Nyoe lah bak lôn pike keu ureuëng nyoe ka keu lôn jak. Bukai lé. Nyang lôn keumeung peugah, ureuëng geusayang lé Tuhan, ureuëng gét até. Ureuëng seulamat bak titi siratal mustaqim ka ureuëng gét até. Sabab meunyoe até nyan lalée, hana fungsi mata. Nyan Tuhan geukalon tanyoe bak até. Meunyoe até lalée, hana yum mata. Contoh, sidroe ureuëng inong nyang eu até susah. Sidroe ureuëng inong ureuëng Banda Aceh geumeukawen u Krueng Juli Barat. Keubeutulan lakoe geuh ka geujak bak neuheun. Beungoh aneuk miet ka ijak bak sikula, meutelepon teuk lé adoe geuh Banda Aceh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kah Nur nyoe?" "Nyoe, Kak." "Kiban?" "Kak. Kak." "Pakon?" "Ayah, Kak." "Pakon ayah?" "Ayah lam rumoh sakét." "Masya Allah, pakon?" "Beuklam, reubah geuh bak mon." "Man nyoe lam rumoh sakét?" "Nyoe." "Mak pat?" "Mak nyang pat i sampéng bapak." "Kajok HP bak mak siat." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban, Mah? Kiban kah inan?" "Sehat, Mak. Droeneuh, Mak?" "Lôn sehat, bapak geuh sakét." "Peue sakét bapak, Mak?" "Ék darah geuh, darah tinggi, beuklam ipeuriksa lé dokto. 600 darah geuh." Bèk tinggi dah, yo. Ata putreun bu masalah dah, Mak. Ngon lôn jeuet lakèe kureueng. Lôn dum lakèe kureueng ngon lôn, yo. Padum peureulèe droeneuh? Darah tinggi. 200, jeuet 200. Nyan bèk lakèe kureueng lé. 200 darah. "Pakon, Mak, peue pajoh, na pajoh sikaméng?" "Hana. Nyang na aneuk meutuwah awak geubeuklam boh iték masén geucop ngon kicap." Lah, guru. Boh iték masén ngon kicap. Hai keu contoh ka jeuet nyan ilèe, jeuet tapike laén. Niko pane geudeungoe pike nyang keu nyang keuneuk peugah. Ya kan? Geukheun lé mak idéh, "Hai mak, kawoe aneuk keunoe, peue-peue bapak ka hana ka teumeueng kalon." "Alah, hai mak, meunan peugah meunan, mak." "Oh, aneuk meutuwah." "Mak, mak, hanjeuet kuwoe ilèe, mak." "Pakon?" "Ayah aneuk miet hana i rumoh, ka geujak u neuheun, ka telepon ni." "Hana HP, beuklam rhot geulang ie meusigoe ngon gobnyan rhot. HP ka heng gobnyan, karab heng geuh cit." Aneuk miet pih jak bak sikula, meunyoe na umu mak sang lé-lé leuhô teuk geuwoe ayah aneuk miet woe sikula lôn beurangkat keunan. Buka gét aneuk beuet, gét. Dudoe ka poh 11, poh teungoh 12, ka susah, ayah sakét. Meugiak magun teuk. Geutagun kuah masam keu eueng. Nan tu'oh masam keu? Meunyoe nan tu'oh inoe u laôt nyan duek keudeh. Ih, Krueng Juli Barat tinggai la masam keu eueng nan tu'oh. Meunyoe kheun kamoe di Malaysia, tom yam. Nan teumpat Malaysia? Neulingkeue laôt, blah nan Malaysia ju. Beudôh tagun teuk kuah masam keu eueng. Geucok boh limeng geuboh dalam, ka lheueh geuboh kunyét-kunyét dumpeue, geutagun teuk geucok aweuek. Keunan nyang panyang geu nyan, nyang entuk teumok-teumok kuah inoe peue kheun? Aweuek u Sabang nyang gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Hai meunyoe aweuek peue droeneuh jak peurunoe lôn tu'oh. Geucok teuk aweuek, ya hai, até geuh teungoh susah. Geurasa kuah. Kureueng sira biôh. Geucok aweuek, kareuna bak jaroe geuna gayong ie geuboh kuah. Ban geurasa. Geucok aweuek meugeusak dalam geutiek. Geucok sira geuboh, geupeuduek gayong-gayong, meugeujak sampôh teuk kompor. Teungoh geupeugleh-peugleh nyan teuingat geuh, uma ka lheueh kuboh sira, saat nyoe hana kurasa. Meugeuseutôt taweuek ho aweuek. Até geutusah keu ureueng chik teuingat. Meugeuseutôt taweuek meusaboh nyan ho aweuek, ya Allah. Ho ka di aweuek nyan, peue rot lam beulangong. Hana mungken. Ho aweuek nyan, alah. Bak jaroe teudeungoe tamat gadôh. Abéh bantu nyang geuseutôt bah tacok aweuek laén geubuka geutiek bu, rot aweuek lét ku nyan pat. Hana. Nyan padahai aweuek nyan pat lam geutiek, mata tanyoe kon cukôp toe handi kalon. Nyang keujeuet pakon até susah. Até nyoe deuh ikalon barang nyang jaoh. Beujaoh deuh ikalon meunyoe até seunang. Geutanyoe seumayang hai mi meutuwah, até tadong ka seunang até, hana susah. Allahu Akbar. Tapet mata dan kupluk deuh bireuen. Tugu-tugu ju deuh. Kanto-kanto Kapolsek, kanto gubernur, kanto bupati, abéh deuh mandum. A'udzubillah, bismillahirrahmanirrahim. Tinggai u blang beuladeh ka deuh ureueng muka keurepet. Hana, ka hana takalon deh. Dih kalon lé até, nyang keujeuet tajam até ngon mata. Maka Allah hana geukalon bak mata, geukalon bak até. Bak titi siratal mustaqim na pamflet meutuléh hai mi, ubé raya meutuléh, hana beuteh enteuk lewat neu teungoh. Peue ata meutuléh? "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Arti ni buron. "Yauma la yanfa'u malun." Uroe nyoe hana manfaat harta. Wala banun, hana meuyum aneuk. Illa man atallahu biqalbin salim. Keucuali uroe nyoe ureueng nyang lewat bak titi siratal mustaqim, ureueng nyang trok deungon hati nyang seujahteura. Ureueng nyang gét até nyang lewat bak titi siratal mustaqim. Nyang keujeuet Nabi nyoe Muhammad, dua goe geuplah até lé Allah. Geuplah dada geupeugleh ha. Watèe manyak geusigoe, watèe Isra Mi'raj sigoe. Keupeue geupeugleh até ngon? Peue Nabi brok até kan menandakan bahwa até nyan payah gleh. Até nyoe tapeugah jeuet barang keupeue. Sidroe teungku nyoe lakèe meu'ah, takheun cit dak keu teungku. I teungku nyan kadang malem até hana göt. Na ureueng kadang-kadang hana malem até geuh göt. Nyang keujeuet iduek keuramat bak ureueng göt-göt até. Peue lom na ileumèe nyang malem até göt cit keuramat laju. Hana patéh ci neutéh neujak keudéh bak tumin kan. Neujak bak tu sigoe-goe, neutanyong na tu rumoh, na neudong ikeue tu neuteunak geuh. Geukhem keudroe geuh. Hana patéh neutéh lôn bujeuet. Ureueng-ureueng malem nyan meutateunak pih han beungéh geuh, hé geuh. Tapi nyang keu meukarat geutanyoe mangko teutawan tu. Ihambo di lé tron-tron. Nyang keujeuet iduek keuramat bak ureueng nyan. Itanyoe teungku ureueng gét-gét nyan meukeue takheun han beungéh. Meunyoe ureueng hana gét teungku meulikot tapeugah geujak seutôt tu. Nyan, keu le that peumimpin jameun lagèe nyan. Umar bin Khattab meukeue-keue keu lé gob. Watèe geuneuk pidato Umar, Saidina Umar bak saboh uroe teungku bajèe agak ubeuet bacut bak geusok lé meukeutat bacut. Itanyong lé ureueng lam kawan ramé, "Umar, yoh galom gata tapeugah haba, jeuet lôn keumeuk tanyong bèk ôk." Itanyong lé ureueng, "Silakan." Geujaweueb lé Saidina Umar, "Silakan." "Lôn keumeuk tanyong bajèe gata peue jeuet, nyang seupôt bajèe tasôk?" Geujaweueb Saidina Umar, "Uma, bajèe lôn bulut. Nyoe bajèe aneuk lôn, lôn sôk siat." Trok bak bajèe itanyong. Tapi hana beungéh Umar. Na geupeugah Umar, "Enteuk neumeurumpok siat beuh. Le ceuramah lôn meurumpok. Dudoe jak bantu ulang ma ni lam kawan ramé tanyong bajèe gob." Itanyoe cit tanyong awak rayeuk-rayeuk sigoe neujeuet tanyong na. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Meusi bupati. Tanyong tu, "Bupati, lakèe meu'ah, moto nyan seupôt?" Aneh, lheueh tatanyong, lheueh meuramah tu. Han tajeuet. Nyan ureueng-ureueng awai lagèe nyan, ureueng gét-gét até teungku. Meukeue takheun han beungéh. Nyan keuh ya teuka ureueng nyan. Maka meutuléh bak titi siratal mustaqim, ureueng nyang seulamat nyang gét até. Bèk lé nan deungoe mantong. Hai. Neueu até cukup tajam ku. Até tajam that-that. Sidroe ureuëng, ureuëng buta. Ureuëng buta tinggai di Krueng Juli Barat. Geumeukawen u Lhokseumawe. Watée beungoh teungku geubeudôh geujak u Lhokseumawe geujak mita seudeukah. Geuék moto inan di Bireuen, geuék BE geujak keudeh u Lhokseumawe. Watée seupôt geubeudôh geuwoe. Watée trok u Bireuen geuék RBT geuwoe keunoe. Keubeutulan roh RBT, RBT ureuëng barô. Ureuëng barô teungku, iba, itanyong lé ureuëng barô, rumoh neupat. Nyang ukeue-ukeue bèk teuk, keu ureuëng buta likot. Mui peutreun teuk lewat. Ho, ho! Ah, ka lewat keu ureuëng buta. Oh, ka keuh, padum péng, geujok péng 10 ribèe. Meusti 10 ribèe, dari Bireuen keunoe 10 ribèe, geujok péng 10 ribèe. Geucok péng watée geusuet péng, sab geusuet péng, geucok ôn 10, ya, ôn 10, ôn 20, ôn 50, geumat péng. Di ureuëng RBT jingeuk keu beu keu geujok ôn 50, beu keu geujok ôn 50. Rupanya sab geutarek ôn 50, pike lé ureuëng RBT ka sang ôn 50, sab geupinah u yup. Sét geutarek ôn 5 ribèe dua ôn, geujok péng. Allah, guru RBT. Kan? Tutu dua krek sagai bapeuen meupeuduek meunoe, geuraba ngon gaki lé ureuëng buta, sab, lewat paih geuwoe rumoh droe geuh. Meurumpok ngon peurumoh geuh. Ka meuploh thon geuwoe beutôi teungku. Hantom salah, hantom mulop rumoh gob. Nyan geuhnyan hana mata. Itanyoe mata-mata tina tapakèk kacamata. Meunyan nyan rumoh gob, tatamong peurumoh-peurumoh gob meuraba. Adak meudeh keu tatu'oh teungku, meusti tapeugah ilèe, han deuh taeu keu tatu'oh, nyoe kon peurumoh lôn. Peurumoh lôn ubeuet, peurumoh gob han trok wa, peujeuet trok tajak wa. Itanyoe inong keu lagèe nyan cit, dak meudeh keu tatu'oh teungku. Meusti tapeugah hana mata, taturi cit hai. Tamat bak muka geuh taramah. Ipeurumoh lakoe geutanyoe hana misè, ban tamat, oh ma, nyoe peue? Tupè bak babah geuh. Hai peubuet neukeunoe teubiet keudeh. Hana, tapi na keujadian nyoe. Dong. Lakoe-lakoe gob iwoe rumoh geuh nyan jeuet, ipeurumoh pih peurumoh gob bak jeuet nyan. Nyang padahai mata-mata tina dumpeue na. Tapi ureuëng buta nyoe hana salah. Nyang keu até nyoe bak até nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, boh ilèe peue panyang that nan lôn keumeung peugah. Nyang lôn keumeung peugah si Abed. Si Abed akai gèt, karena jih gèt akai, Allah sayang keu jih. Lam sayang Allah teungku bak simalam, geupeuleumah lumpo lé Allah meulalui malaikat. Beudôh malaikat jak peugah bak si Abed, "Abed, gata geutueng lhèe boh peumintaan lé Allah." Lhèe goe meudoa, tiga permintaan, peue nyang talakèe geubi lé Allah. Nan tu'oh tiga permintaan? Lagèe bak TV keu na ureuëng nyan reklame nyang ijak meusipak lampu teubiet jén. Keu na ikheun lé jén nyan, "Kamu saya beri tiga permintaan." Pingin ganteng, ngimpi, keu na ikheun meunan. Oh, nyang meunan. Ata ngat bagah tinggai takoh ju keunan. Nyang keu lagèe nyan, beudôh malaikat peuleumah lumpo bak si Abed. "Abed, gata geutueng lhèe boh peumintaan lé Allah, peue nyang talakèe geubi lé Allah." Lumpo. Ibeudôh beungoh si Abed preuk teukeujot, teuingat i peue nyoe, peue kon, peue kon, peue nyoe, alah kadang kon. Hana yakin. Sabab pakon barô sigoe lumpo. Ureuëng nyang bagah yakin keu lumpo nan beutôi. Ureuëng bloe buntut. Di ureuëng bloe buntut, gobnyan sigoe meulumpo ka jadeh, nyan kon meulumpo droe, geulumpo gob jadeh gobnyan. Si geutanyoe bak gob na leumah lumpo saboh, peue lumpo, lumpo ma teuh. Lumpo ilét ureuëng pungo, lapan tujoh lom buka. Rupanya si Abed hana yakin. Malam keudua meulumpo lom. Malam keulhèe meulumpo lom mata sot. Ka lhèe malam meulumpo teungku meuyakin teuk, peujak tata sot lumpo. Bak watèe yakin malam keulhèe teungku, teuingat, meunyoe Allah geutueng lhèe boh peumintaan lôn, peue kulakèe bak Allah? Kulakèe kapai, meusibasa geutanyoe hana pat kupeutreun. Kulakée moto, meuhonda hanjeuet kuba. Kulakée rumoh beuraya, boh keupeue raya that rumoh aneuk miet saboh. Ah, dah hai kulakée. Na keuseumpatan hai lakée. Rupanya nunggu. Ka 3 minggu meuhai tem teuteungeut malam. Hana teungeut. Lam hana teungeut, teuingat sabe-sabe keulumpoe nyan. Hai pike mi peugoe tok peurumoh, peurumoh nyang itam nyan. Peurumoh jih meunyoe lam kitab nyang geupeugah jan fi'il madhi asfalaka. Di catatan tasrif asfalaka yu asfaliku asfalakin. Tadu ngon pelakin peurumoh. Makna dalam kitab nyang tasrif lagée han deungoe. Ipeugah teuk peurumoh, "Hai o. Hai o." Tabak hai peurumoh kon macam-macam geutanyoe hai lakoe. Geutanyoe hai lakoe kon bervariasi. Ladôm ureuëng jameun meusti teukeudi na lahé aneuëk agam, geuhôi lakoe ayah sigam. Meusti inong lahé ayah sinong. Geuboh nan aneuëk geuh si putéh jameun, kon na ureuëng putéh nan. Lagée Teungku Yusri. Teungku Yusri di Pidie kan Yusri putéh kan? Hana putéh nyang ngon lôn, sadum kamoe dua. Ayah geuh putéh. Nan. Teungku Itam jameun, Nek Bintang, Teungku Peukan nan. Teungku Peukan, peukan keu pasaran. Meunyoe roh meuninggai tabaca doa, "Ila ruhi Teungku Peukan," ben peue, meunyoe hana peue yah, ben pasaran bèk teungku. Rupanya teungku, ka keuh ipeugah teuh ai bak hôi lakoe bunoe ka lôn peugah, macam-macam cara hôi lakoe. Ladôm na ureuëng kheun ayah sigam, ayah sinyak. Ladôm na nyang agak jih bacut, meutuk di Krueng Juli Barat nyang 2012 baroesa na nyang hôi keu lakoe, "Bang. Bang, na jamé pat luwa." Nyan 2012 baroesa, 2014 na nyang canggih lom hôi lakoe, "Sayang. Ayang, na jamé." Akhirnya biasa sayang nyan hana trép itu, saboh aneuk miet ka keudroe. Tanyoe masih ka meunan kan? Bukai lé. Beudôh si Abét peugoe teuk peurumoh hai o. Beudôh peurumoh teungoh malam, puta lé. Tikheun puta lé, nyang na putéh igoe. Kheun si Abét, "Hai, lôn ka 3 minggu hana teungeut." Ikheun lé peurumoh, "Hana neuéh pane teungeut." Bèk ilée nyoe ngon taéh teungeut. Kon. Teungeut ka ngon wab taéh. Meunyoe tapeugah ngon wab taéh teungeut, meuramé teuk ureuëng teungeut asai geuéh. Ureuëng kaya-kaya hai mi na nyang hék geuéh han teungeut. Teumpat éh geuh spring bed, pakai AC dalam, dalam na musik macam, tapi na nyang hana teungeut malam. Geuéh hana teungeut, geubeudôh geujak-jak lam rumoh, hai geupike geucok ondam geuwét-wét teuk. Bang geujak keudeh geu-eu teuk ureuëng tarék RBT, ateueh teutang ondam keudroe-keudroe teungeut. Di ureuëng bak neuheun na nyang ka lheueh geugrob lam babah daka, geupéh cro-cro, geuduek inan meunan, teungeut geuh. Iluweue bulut teungeut geuh hai teupeue. Itanyoe lam AC taéh han teungeut. Meunyoe meunan teungeut ka ngon wab taéh. Na ureuëng bak geuduek teungeut nyoe ngon wab geuéh. Nyang keujeuet malam nyoe teukeudi na ureuëng teungeut, nyan bèk neupeugah-peugah, kadang ka tatrép dah lagèe éh. Rupanya daéh nyan nikmat. Nikmat ka geutanyoe, teumeung teungeut siat kana ureuëng bah umai rokok sijeuem teumeung teungeut sép mantap. Ladôm kamoe buleuen hana teungeut, i kamoe tukang dakwah hana teungeut malam. Geujeuet mata-mata lagèe mata jempol. Bèk hak eu mata lôn. Droeneuh cit teumita-mita malèe gob sagai. Mata eu keudeh, bèk that peurati bak mata teuh. Hai. Kheun si peurumoh si Abét ka hana neuéh pane teungeut. Hai, kheun lakoe, ka hék kuéh hana teungeut. Ma pakon hana teungeut, 3 minggu meuturot-turot ata sot, lheueh kulumpo uroe nyan 3 malam meuturot-turot 3 minggu nyang ka u likot, ata sot kulumpo sehingga 3 minggu hana teungeut buka. Peue ata neulumpo. Kheun si Abét, lôn kulumpo trok malaikat jak peuleumah lumpo bak lôn, Allah geutueng lhèe boh peumintaan lôn. Peue nyang kulakèe geutueng lé Allah, tapi lôn hana kuteupeu lakèe. Ikheun lé peurumoh, "Alah hai lakoe bangai. Pakon hana lakèe? Nyan keuh peue ata kulakèe." Kheun peurumoh, "Hai, Nyoe lôn tanyong bak droeneuh neujaweueb beujujur beuh. Idroeneuh keu lôn soe nyoe? Hai lôn keu gata, peurumoh lôn. Nyang keuneuk jaweueb beujujur beuh. Oke. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Idroeneuh keu peurumoh tari na galak neuh. Sidroe ureueng inong kulét beuputéh, beulangsing mata, beusayu idong mancong. Pokok jih babah beuseksi bahasa lawét nyoe. Na galak neuh. Itanyong lé peurumoh bak lakoe. Nyan peurtanyaan peurumoh, pat jijaweueb. Aku mau tiap habis. Aci neujaweueb na galak neuh. Pakon ah that lagèe ureueng tran ék. Na galak neuh. Galak aku neuh. Kheun peurumoh, kheun peurumoh si Abid. Meunyoe galak neuh pakon hana lakèe bak Allah. Mangkheun si Abid, meunyoe kulakèe peurumoh laén, gata ho tajak. Alah hai lakoe bangai. Bèk neulakèe peurumoh laén, neulakèe lôn beutari bak Allah. Meunyoe tari lôn droe-droe neuseunang. Tingat sabé lét ku nyoe cit. Leupah teungeut peurumoh malam iduek meudoa teuh si Abid. Tingat nyoe lagèe. Doa teuh khusyuk datang doa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi peurumoh lôn beutari, ya Allah, beutari that-that, pokok jih beumeugeudet-geudet." Hai bahasa Aceh meunyoe meugeudet-geudet nyan kan cukup hebat kan? Rupanya doa jih geutueng lé Allah, cit ata ka geubunoe geupeugah lé Allah kan? Bai beudôh beungoh ikalon teuh peurumoh cukup tari. Watèe ieu teuh peurumoh tari that-that jigusuk dada teuh Abid. Mantap, mantap, mantap. Tingat teuh Abid, nyoe seb nyoe mantong tameudoa dua boh doa teuk hana teupeulakèe lé, nyoe mantong ka boh pakai. Hai soe han seunang até peurumoh tari lé. Boh droeneuh ureueng agam nyoe, nyoe ka tabi-tabi agam kamoe, droeneuh mi neutôp punyueng siat, kamoe neupeugah haba tabi-tabi agam. Nyoe hai lôn lakèe dak neutôp punyueng siat. Hai ureueng agam hai, meusti tanyoe akan geubri lé Allah Taala peurumoh teucukup tari, beutari teutap nyoe. Meusti dub artis India, dub Kareena Kapoor. Tho, Kareena Kapoor ikot ameunan. Meusti geubri peurumoh teudub nan tari, Tuhan sang adak hana kaya, teugungai tangen siuroe peuet goe, jak blang beulandi. Nyoe, peurumoh teucukup tadi, nyoe cukup jumoe bak tadi ureueng tangen. Nyan, buka cit bayang meunoe droeneuh meusti kan, geubri peurumoh tari gasien. Soe göt, atau geubri lé Allah geutanyoe kaya. Moto teucukup mewah, peurumoh di sampéng teuta-eu geuhi malém mawöt paki. Até tapeudeh beureuôh teubiet. Soe göt? Göt peurumoh tari gasien nyan. Bukai droeneuh ureueng inong ka jeuet buka punyueng cit deungoe. Hai, droeneuh geubri lakoe lé Allah cukup ganteng. Lakoe neuh ganteng, ureueng cukup tari, malém akai cukup göt. Tapi gasien, soe göt meunan ngon geubri meunoe lé Allah, cukup kaya lakoe neuh. Tapi hi lagèe Mungkar Nangkir. Siuroe lhèe goe meunyoe kon teunak keunong poh. Meunyoe teunak siuroe lhèe goe lagèe jeuet ubat batuk juga. Soe göt? Soe göt? Göt gasien saleh tari lom ya, ganteng ya. Meunan tanyoe meunyoe meurumpok peurumoh, tari putéh, ureueng cukup tari, akai cukup göt, saleh, oh, meunyoe nyan teungku. Nyan meuneupatéh lôn teungku, meunyoe ka lôn maté bèk teunoe. Hai wasiet kan, hana patéh aku. Hai tugaih lôn peugah, tugaih patéh keu droeneuh. Patéh hana patéh keu droeneuh. Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah, si Abed watèe ieu peurumoh tari teungku tingat, nyoe sang hana payah lakèe laén. Meunyoe mantong pih kawoe peugah. Rupanya karena peurumoh jih tari meumasalah. Nyan, peue masalah teungku? Ubena ureueng gampông mandum meusapat bak rumoh jih. Jak kalon aneuk inong si Abed. Di ureueng inong, jangankan ureueng agam, ureueng inong laén teungku geupreh buet, teungku geubeudôh jak dong bak peugö, deungon sak-sak ureueng bak peugö nyang keu lagèe nyoe, gadoh nonton inong si Abed. Mandum eu teuh si Abed, inong si Abed. Ureueng inong sabe-sabe inong geumeupeugah-peugah, hantoh lé inong si Abed, ipat tadi, uma tadi that-that lagoe, kon nyan, kon nyan, nyoe, kon. Kalau ku inong sabet awai nyoe idong sampai meutotang, tak eu meutotang. Peue jamu ijép. Mandum-mandum peugah meunan, rupanya kon hanya ureueng inong Teungku, ureueng agam hana meuné-meuné trok keunan jak eu inong, hantom eu ureueng tari that-that. Rupanya hai Teungku meutuwah ka abéh ureueng trok-trok, dak basa geutanyoe kon meutrok tu bak gubernur keudeh. Haba nyan trok bak gubernur, bak raja jameun. Ban geudeungoe lé raja geukheun bak prajurit. Prajurit, ci beudôh jak kalon inong si Abét nyoe tari. Beudôh prajurit jak kalon, ban kalon iwoe lapor bak raja, "Ya daulat tuanku, inong si Abét tari that-that. Cukôp brat tari. Kamoe nyang jak keudeh ukoran teutôp babah, ié babah jiteubiet luwa, nyan teutôp babah, meunyoe teuha babah, cit teuthèe lidah." Geukheun lé raja, "Meunyoe tari ci kalakèe meukawen ngon lôn, item." Seuôt prajurit, "Na lakoe." Masalah na lakoe lumbôi 500. Kapeugah bak inong si Abét, "Meunyoe item meukawen ngon lôn, jeulamé padum nyang ilakèe aku ba. 50 mayam, 100 mayam, 200 mayam, padum nyang ilakèe lôn ba." Beudôh prajurit jak lakèe teuk inong si Abét. Droeneuh geulakèe meukawen lé raja neutem. Keu jeulamé padum nyang ilakèe, 50 mayam, 100 mayam, 200 mayam. Siap geuba lé raja. Padum nyang hot droeneuh. Mulai teuk inong si Abét iteumiké. Iduek iteumiké inong si Abét. Meunyoe lôn ku meukawen ngon raja, dubnoe tari lôn lakoe ku raja, tinggai lam istana, cit ka wajar cocok. Meunyoe dubnoe tari lôn lakoe ku raja lom, cit mantap that lam istana tinggai ka paih that-that. Tapi meunyoe dubnoe tari lôn, ieu that lakoe droe, nyan lakoe. Lôn awe-awe dijak lé. Meunyoe meunan ka lapor ka peugah bak raja, lamaran raja lôn tueng. Beudôh lapor teuk bak raja, ka keuh geutueng lamaran, tueng lagèe tueng lamaran, meukawen deungon raja. Ka meukawen ngon raja. Watèe meukawen ngon raja Teungku, meutinggai teuk si Abét ngon aneuk. Ka keuh payah magun keulai. Ka magun-magun si Abét. Dak pasal nyoe, woi neuheun magun lom ka poh 2 uroe mantong magun. Ka seunang ka trép-trép meunan Teungku bak saboh uroe mupép-pép teuk. Mupép-pép si Abét teungoh magun. Ikheun bak aneuk-aneuk sampéng, "Alah nyak hai, ka eu ama kah. Yoh galom tari uroe jih. Inoe hat ka masak bubu." Ban ka tari jih uroe nyoe ka meukawen ngon raja, tanyoe-tanyoe deuk teuh. Adak meutateupeue uroe jih, teumbek tameudoa. Ikheun bak aneuk. Iseuôt lé aneuk, "Hai ayah, meunyoe lagèe-lagèe nyan akai ma neumeudoa, beujeuet ka asèe keudeh." Teuingat si Abét nyoe jih. Na keuseumpatan meudoa dua goe teuk. Hai bunoe lhèe goe nyang ka meudoa tiga. Lét nèk geuh nyoe cit. Palak meudoa lom. Doa jih geutueng Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi ya Allah peurumoh lôn nyang ka meukawen ngon raja beujeuet keu asèe. Amin. Rahôb jumka, rupanya biet-biet jeuet keu asèe lam istana. Beudôh raja bak buka pintoe kama, ban geukalon ka asèe lam kama. Peubuet asèe lam kama. Prajurit, peubuet asèe lam kama. Padub. Ibeudôh prajurit Teungku jigeulawa tam dum capi asèe. Di asèe nyan dibeudôh meuiwoe teuk, ho iwoe, iwoe keudeh bak thot, bak lakoe thot. Nyang keujih tanyoe asèe ka hana pakèk lé, kawoe bak thot. Dum ureueng-ureueng nyang ka barokon sukses di Jakarta, woe keunoe Aceh, uroe nyoe sabab hana pakèk lé di, ka peugah, "Lôn tuan barokon di Aceh, lôn tinggai that-that lôn jabatan di Jakarta sebagai pulan, nyoe ka lôn woe u Aceh untuk lôn bangun Aceh." Hana pakèk lé Jakarta. Meunyoe pakèk, peubuet keunoe. Inong si Abét Teungku beudôh woe bak lakoe that. Ka jeuet keu asèe, Teungku, ikalon teuh lé si Abét. Peubuet asèe keunoe, iparôh. Rupanya di asèe nyan pih hana minah-minah, igeulawa. Mantong hana minah, ieu lé asèe watèe si Abét meuleng-leng ie mata. Teuingat si Abét, kadang nyoe peurumoh lôn. Sebab na kumeudoa beujeuet keu asèe, u ka nyoe nyoe uma, uma barokon cit hana asèe lam gampông nyoe peubuet asèe. U ka nyoe nyoe paki, diman paki, paki, ya Allah paki. Ingat ya, uma na keuseumpatan meudoa sigoe teuk. Imeudoa teuk nyang terakhir, keu lhèe-lhèe Teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah, neubi, ya Allah, peurumoh lôn beulagèe that. Neubi jih beulagèe that, ya Allah, sayang that-that keu jih, ya Allah, neubi, ya Allah, beulagèe that. Amin, ya Allah, plak lagèe that. Itam kleng ôk keuriting, igoe bukir lom. Bèk lé nyang ka lôn peugah nyan, na teupeue makna. Tanyoe na keuseumpatan geubri lé Allah hareuta that meurumpok rugoe ban. Ka na makna lhèe goe keuseumpatan geubri meudoa Tuhan, hareuta that meurumpok. Tanyoe udép nyoe lagèe nyan. Geutanyoe geubri lé Allah umu muda teusigoe. Manyak sigoe lé phon, manyak sigoe muda sigoe tuha. Watèe tuha saban lagèe aneuk miet manyak. Yoh manyak uroe jih tabalek-balek lam abèe, yoh manyak tan taseumayang uroe jih, uroe nyoe ka tuha hana seumayang. Hareuta that meurumpok. Geupeugöt uroe lé Tuhan beungoh sigoe, cok uroe sigoe malam. Watèe malam saban lagèe beungoh. Hana makna udép. Tanyoe paleng kureueng udép tanyoe nyang seuring lôn peugah bak dakwah lôn, mungkin na seuta-seuta dakwah nyang seuring lôn peugah. Udép tanyoe paleng kureueng duek boh kayèe, duek boh mamplam ka göt. Teuh boh mamplam phon jiteubiet masam. Teurayeuk lom masam lom. Ka meuaneuk dalam mantong masam. Tapi watèe ka tuha boh mamplam ka masak, ka leumiek, ka mamèh. Nyang dub nan udép ilèe ka göt. Yoh muda teubantat. Alèh nyan ka lheueh tameukawen ka plat. Aneuk ka na beujat. Watèe ka tuha taubat. Kiban tapeugah keu aneuk miet muda tanyoe tuha na tajak meuseujid. Peugah deungku, peugah keu aneuk muda, keunan ladôm kan, tapi malam nyoe hana sosa bak lôn. Na nyan cit rata gampông tajak, na deungku peugah beu keu aneuk muda, hai tem jak sagai nyang meulasah tu, ureueng tuha pih. Cit tabeudôh tanyoe tuha mandum lam gampông tajak meulasah, ijak aneuk muda ban. Meunyoe teukeudi hana ijak nyan keuh barô wajar takheun, aneuk muda lagèe bui. Kamoe dum tuha meulasah, kah meusaboh tan kajak. Nyan kan ka tapeuleueh meunan aku, aneuk muda pih hai poh tu. Itu tapi muda beutôi, beutôi, beutôi. Tiep tapi-tapi tuha geutanyoe sidroe tan deuh. Inoe lé takheun, tagah aneuk muda-muda han kajak meulasah lagèe bui. Isu lé muda, awak droeneuh pih lagèe asèe. Wajar saban jih aneuk kajak cit. Sidroe ureueng tuha meulasah. Nyang keujeuet dub nan udép tanyoe ka göt. Dub boh amplam. Nyang bèk udép tanyoe lagèe boh limeng, nyan cukup ramah udép. Di boh limeng phon jiteubiet masam, rayeuk lom masam lom, aneuk dalam mantong masam, ka tuha mantong masam, ka leumiek tandram ngon ié seuuem taboh sira-sira, tadè ka jeuet keu boh asam sunti, ka meuputéh taculok lam guni mantong masam di boh limeng limpang. Hana ubah kai, sampai tuha kali jih hana ubah. Itanyoe meunan cit. Yoh muda tapiep ganja ka tameukawen, ka sabu-sabu, ka tuha ka na tupi bak ulèe bak jak ka meutikui pike lé ureueng ka taubat. Teumeusigong aneuk miet muda buk lam tupi, leumai buntut lam tupi, geutai gawat udép. Maka hana ubah. Maka inilah kesempatan malam nyoe tapergunakan untuk taperingati hari lahir Nabi. Mudah-mudahan ngon luwoe dakwah malam nyoe, hana meutamah le, meutamah meudua krek ka jeuet. Nyang galom baroekon nyang hantom seumayang Isya, nyan woe bèk tuwoe seumayang Isya. Bèk gara-gara deungoe dakwah seumayang Isya nyoe. Nyang meunan, meunan cit ureueng-ureueng meukat, bèk hana teumiké keu meukat, tapi sigoe-goe piôh meukat jak bak dakwah, deungoe dakwah. Meungamok ureueng meukat nyang nyan teupeugah. Beumeunan cit. Beuna seumiké keu ibadat. Ya, meupeulaén na bacut. Maka hadirin yang berbahagia, kan? Nabi nyang taperingati malam nyoe Nabi Muhammad. Soe Nabi Muhammad nyan? Nabi nyang geupeulahé lé Allah di teungoh-teungoh jahiliyah. Lam kawan ureueng mabök geupeulahé lé Allah. Nabi Muhammad lahé lam kawan ureueng mabök, lam kawan ureueng nyang biadab. Tapi Nabi Muhammad nyang peugöt adab ureueng. Nabi Muhammad geupeulahé lé Allah lam kawan ureuëng nyang membunuh, tapi Nabi Muhammad yang menyelamatkan manusia. Nabi lam kawan ureuëng paléh lahé, tapi han teupeungaroh ngon paléh. Geutanyoe uroe nyoe asai ka salah aneuk tanyoe ka tapeugah, "That brat teungku peungaroh lingkungan." Ka tapeugah peungaroh lingkungan. Ék nyoe lé peungaroh lingkungan. Meusti tapeugah peungaroh lingkungan bisa peungaroh ureuëng teungku. Nabi Muhammad lam lingkungan hana gét lahé, gét keu Nabi Muhammad. Geuseuôt lé sidroe ureuëng, "Hai teungku, nyan Nabi teungku." Ah, lôn peugah nyang kon Nabi. Lôn peugah nyang kon manusia. Hai, eungkot surée pat lahé? Eungkot surée. Ubak bak rumoh sakét Doktor Fauziah itu. Eungkot surée. Lahé lam laôt. Laôt masén. Meulai manyak di eungkot surée, eungkot reugak teungku, jijieb ie masén, jipajoh ie masén sampai tuha. Watée takawé, tapukat, tapeuteungoh u darat, payah bu sira geuh lé. Hana geuteupeungaroh ngon lingkungan. Ndak meudeh sigoe-goe eungkot surée ban tapajoh masén that-that, tapeugah bak eungkot surée, "Peujeuet masén that lé." Itu lé eungkot surée, peungaroh lingkungan. Meunyoe meunan kon, tanyoe peugah. Nyang beutôi kon, kon ureuëng peungaroh, kon lingkungan peungaroh ureuëng, ureuëng peungaroh lingkungan. Meusti tanyoe nyoe ureuëng gleh-gleh mandum teungku. Nyan lingkungan gleh. Ci neueu ureuëng tinggai-tinggai bak rumoh Perumnas kan, bak perumahan, bak BTN. Nyan nyang tinggai bak BTN nyan kan meusti teukeudi tapeugah nyoe teuntra tinggai. Teuntra bak batalion cit gleh, peurintah gleh. Na keumandan nyan maka gleh. Pula bungong binéh jalan gét, teutamong gleh. Meunyoe meunan ureuëng gleh, gleh lingkungan. Tapi meunyoe geutanyoe hana gleh, ya lingkungan hana gleh. Tajak nyoe lakée meuáh, bukon tapujoe, cit ka tapeugah keu jih tapujoe. Tapi cit nyoe keunyataan. Tajak bak teumpat awak Jawa nyoe, awak Jawa. Ilong sabab nyoe, kamoe tukang dakwah nyoe tukang jak nyoe, lam keubon tajak. Cit taeu musala lam keubon. Nyoe lagée nyoe, teungku, nyoe gleh, keudeh nyoe kabeh meusumen mandum, ipula bungong. Beungoh tajak, ureuëng inong meulasah, geusampôh meulasah. Nyang ngon mata ulée dong. Beudôh aneuk-aneuk dara teungku jak pel musala, ipeugleh kulah-kulah. Item ureuëng. Bak gampông nyoe na meu, na, na. Aku engku bileue na, meunyoe na kubu engku bileue, aku na, meunyoe hana, aku cuma na. Ha, tu. Maka rupanya teungku nyang brat meupeungaroh kon lingkungan peungaroh ureuëng. Peue cit nyang brat meupeungaroh lam udeb tanyoe ureuëng chik itu. Maka geukheun lé Nabi, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah, fa abawahu yahudanihi au yunasranihi au yumajjisanihi." Tieb-tieb aneuk nyang lahé nyan mandum putéh gleh. Jadi asai aneuk lahé mandum hana meudosa. Trok bak aneuk bajeueng. Meusti teukeudi maté aneuk bajeueng tamong syeuruga. Meusti maté manyak tamong syeuruga. Meusti teukeudi rayeuk jih, ibadat jih cukôp teuga, tamong syeuruga cit. Walaupun pada umumnya aneuk bajeueng nyoe han gét. Nyang jih sebab nyoe, nyoe takeumbali keupada dasar, meunyoe dasar hana gét, barangkaho jih tambah hana gét. Tapi meunyoe dasar gét, adak barangkaho ba gét lagée Nabi Musa. Nabi Musa gét, walaupun jipeulara lé Fir'aun, tapi teutap gét. Nyan meunan. Tapi meunyoe tanyoe peugah, aneuk bajeueng pun meunyoe jiibadat teuga keupada Allah, ibadat beutôi, jeuet dang jimu aneuk bajeueng. Meusti jih bajeueng tapi saleh, udang juga imum. Meunyoe meunan teungku, uroe nyoe takheun aneuk bajeueng. Nyang beutôi kon aneuk bajeueng, aneuk si bajeueng. Soe si bajeueng? Mangayak ai bajeueng. Nyan meunan bahasa barô beutôi tapeugah. Kon aneuk bajeueng, aneuk si bajeueng. Jadi nyang bajeueng mangayak nyang na geumeukawen. Meunyoe meunan tadi nyang berbahagia, ureuëng chik nyang peungaroh aneuk. Brat nyang peungaroh bak ureuëng chik. Maka Nabi Muhammad meunan ku, Abdullah lahé lam kawan ureuëng mabök, Abdullah hantom mabök. Abdullah nyoe hantom geupajoh makanan hareuem. Maka kareuna hana pajoh makanan hareuem, geukirém lé Allah peurumoh nyang gét, Aminah. Nyang keujeuet lahé Nabi Muhammad. Satu contoh lôn peugah. Ini ku meunyoe tapajoh ata haleue, tapajoh ata hareuem meunoe nyoe fungsi jih. Ureuëng pajoh hareuem ilée lôn peugah ku. Sigoe tapajoh hareuem, ban tapajoh hareuem, meutitek lam até itam. Ban watée ka na hareuem inoe sigoe, Iseutôt lé hareuem laén Teungku. Hareuem meunoe ijak, mesti meunoe tapeugah. Hareuem lam donya meunoe ijak. Haleue pih meunoe Teungku iseutôt, iseutôt pat meurumpok ngon ni cop isambong. Lagèe ijak ie keunan. Nyan ie tabeue tunong deh, ui, tron ie lam glé deh, ui, dari gunong. Hai seutôt, iseutôt krueng, krueng tah, krueng itabeue. Di ie masén, iseutôt ie masén. Nyang keujeuet ie masén ngon ie tabeue Teungku hai meusaboh. Dalam satu versi on the spot, bak TV, bak Trans 7, na tom neu, di Meksiko, na lupa Meksiko? Meksiko lewat lancok keunan biu. Bèk neuwe uneun wi duit. Satu versi on the spot di Meksiko, Teungku, seorang penyelam, sidroe ureueng tukang lop-lop lam ie jak nom-nom. Penyelam ureueng luwa nanggroe, Teungku, iteumeung krueng lam laôt. Mungkin ureueng-ureueng nyang jieb tu nyan, nyang jijih internet, sideungoe bak internet nyan ada sungai di bawah laut. Na krueng idéh yup laôt, ie tabeue. Ie masén i watèe, ie tabeue yup. Nyan tabeue ngon masén hai meusapat. Malah na iteumeung lam laôt Meksiko, Teungku, sikhan-khan sapeue laju. Nyoe ie tabeue, ban talingkeue blah ranoe ngon jalo, ada sabe ngon bot, sab blah ranoe ie masén. Meukhan laju meunan lam laôt. Tabeue siblah, masén siblah. Artinya, masén ngon tabeue hana meusaboh. Geukheun lé ureueng tuha jameun, minyeuk ngon ie hana meusaboh. Minyeuk ngon ie, ie ngon ie hana meusaboh, hana meusaboh. Meunyoe meunan hareuem ngon haleue lam donya nyoe hana meusaboh. Nyang keujeuet meunyoe ka na hareuem Teungku, meusambong ata hareuem. Ji hareuem seutôt, seutôt, seutôt ju hareuem. Contoh, sidroe ureueng hana geumanoe junub. Ureueng hana manoe junub ka dosa geuh. Ban ureueng hana manoe junub, ék na geuseumayang lé? Ka hana seumayang. Ureueng teuka hana seumayang, ujong-ujong hana rhah ié. Ureueng hana rhah ié cukup brat masalah lam kubu. Nabi Muhammad bak saboh uroe teungoh geujak ngon sahabat ramé-ramé, geudong bak saboh kubu, kuburan ramé-ramé, geudong Nabi. Teungoh geudong nyan geudeungoe lé Nabi su lam kubu, meugruk-gruk su lam kubu. Sehingga watèe meugruk-gruk su lam kubu, sahabat geutanyong, "Pakon ya Rasulullah neudong?" "Ah, ureueng lam kubu nyan teungoh geuazeueb lé Allah. Teungoh geuazeueb, geupoh lé malaikat." Geutanyong lé sahabat, "Peue hana seumayang awak nyan?" "Kon." "Peue hana puasa awak nyan?" "Kon." "Peue cit?" "Hana gleh rhah ié." Nyang keujeuet geutanyoe watèe tabuka kitab, mandum kitab Teungku, watèe taeu bab taharah ilèe buet. Meusuci, beusuci geutanyoe barô taibadat keu Tuhan. Maka geupeugah Nabi geuwiet cabeueng kurba, meugeugleng di bak kubu, plak geugleng, geugleng bak ulèe, geugleng bak gaki, nyang keu nyan geutanyoe meugleng-gleng kayèe bak gaki bak kuburan. Gleng bak lawah nyoe kan? Ah, nyan bak kayèe nyang gleng bak kuburan nyan, imeudoa keu ureueng lam kubu. Nyang keujeuet hanjeuet koh kayèe teujerat. Meuti kayèe pula teujerat nyan hanjeuet koh. Nyang biasa na gurée imum nyang sering nyan, lakèe meu'ah. Itanyoe ban na gob iseumiyueb inan dudoe cok parang teuka lheueh teuleukén manyét, keuneuk gleng kayèe koh ju bak lawah bak kubu gob, cruk, cruk culok keunoe, cruk koh ka culok keudeh. Nyan jih nyan. Dosa jih. Barô jeuet koh nyan lakèe idin lé bak ureueng lam kubu. Bak nyoe ka lôn koh bak lawah, beu jeuet, beugeukheun, nyan barô jeuet. Kiban neuk koh dak gob. Bèk lé keu malam nyoe lakèe idin koh ju hana keuneuk, ka nyan koh nyan jeuet. Bukai lé. Sidroe ureueng hana seumayang, ban hana seumayang hana rhah ié. Ureueng hana seumayang hana rhah ié, ujong ban ka hana seumayang hana puasa. Engkam sambong neu hari. Ureueng ban ka hana puasa hana boh fitrah. Ban hana boh fitrah leubeh lom jeuet nyan. Koh ju idéh lam blang pulo, lewat nyoe ka deungoe muka lé. Nyoe hana seumayang ku cani boh jeuet. Nyang keujeuet nyang boh-boh jeuet taturi na seumayang. Ujong-ujong ban ka hana boh fitrah, hana boh jeuet, hana ju teungku. Hana meuratéb, hana zikir, hana baca Quran. Alèh nyan ujong-ujong sampai trok bak ayat ka kaya, hana jak u tanoh suci. U tanoh suci hana jak. Nyang kurang kan u tanoh suci, u tanoh mirah udeb jak. Engkam sambong, tapi meunyoe sidroe ureueng beudôh beungoh, na lheueh meujunub, na manoe junub, ban na manoe junub, na seumayang, na seumayang, na meuratéb, na beuet Yasin, na, na, na. Nyang keujeuet meunyoe ibadat meusambong ju. Nyang keujeuet meunyoe ka tapajoh hareuem sigoe, meutiték lam até itam. Iseutôt ju lé hareuem laén, roh meupajoh laju teungku, mangat, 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 leumak laju ata hareuem, meutiték, meutiték, meutiték sabe bak até itam. Watée itam até, kreueh até. Watée kreueh até, teungku, jiputa lé até nyan. Artinya até han meubalek-balek lé keu bak buet göt. Nyang keujeuet ureuëng ka pajoh hareuem, teungku, han lé göt ureuëng nyan, payah that göt. Contoh, geutanyoe na kipah angén di meuseujid, di meulasah. Geutanyoe moto ngon ié masén. Ataupun na sanio ipeuduek bak, meutitek geuratan. Alèh nyan dudoe han tatem peugleh, meugeuratan lom, meugeuratan, meugeuratan, meugeuratan. Watée ka meugeuratan meusén, puta lom. Ah, meunyoe meunan até nyoe lagée nyan. Watée ka kreueh até nyoe, teungku, ka han puta lé, rupanya kreueh lidah. Pakon kreueh lidah? Sebab até meusambong ngon lidah. Nyoe até meusambong ngon lidah, nyang keujeuet iman manusia, ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan ha. Beda nyoe kan? Ha, keunan babah nyoe, Bu. Ikrarkan dengan lidah, artinya takheun ngon lidah, tatasdik ngon hati. Geutanyoe meunan baru iman, mesti takheun, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ya lam até dilôn ék saksi, keubiet-keubiet hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubeuna-beuna seumbah meulainkan Droeneuh, ya Allah. La ilaha illallah. Lam até di la ma'bud bihaq illallah. Nyang meunan. Nyan keuh baru iman. Meunyoe kheun ngon babah hana tasdik ngon até, kon iman. Tapi meunyoe até nyoe ka kreueh, teungku, meukreueh teuk lidah. Watée kreueh lidah, nyan keuh watée tawoe bak Allah hanjeuet tameuratéb nyoe nyang cukup yo teuh. Watée keuneuk woe bak Allah sigoe-goe teuk nafah. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah teuh lidah. Beutôi Teungku Imum peue ok ma ka. Nyoe kupeugah ok bakah kugeudam keuma. Hai ladé ku. Maka na ureueng teumpéng pada na kupeugah. Pakon hanjeuet takheun la ilaha illallah, até ka kreueh. Nyang keujeuet watée tapajoh hareuem até kreueh sapeue hanjeuet. Hék geupeurunoe lé teungku hanjeuet takheun. Han roh-roh. Nyang keunan tanda, teuneuk eu mapai-apai pakon hanjeuet lôn hék ku mapai, hai teungku ka lhée buleuen hanjeuet ku. Doa manoe junub, doa Allahumma hdini hanjeuet ku. Le pajoh hareuem. Man pat ku pajoh, neueu droe le peuni walong. Bak buet geutanyoe na nyang hareuem nyan. Ci neupeuriksa, ci neupeuriksa bak gaji neupajoh nyoe. Droeneuh neukeureuja na gaji neucok, buet na beutôi bak neupeubuet hana, teungku, salah hareuem cit. Ipeuduek droeneuh keu guru sikula mengajar, droeneuh tugaih mengajar 3 jeuem, neuduek-duek lam rumoh sikula, peugah haba, le ngon peugah haba, boh-boh watée, berarti korupsi watée droeneuh. Geutanyoe meukat lagée haba nyan, na PU, saho, pucok-pucok, alah mata PU, nyang keu inan, ha, hareuem cit. Nyan peugah ya, obat tu. Ha, keu meulasah ya. Oh, nyo, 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 netik seudeukah. Ya, netik seudeukah. Ya, bèk tajam-tajam neujak, bèk tajam-tajam. Nyang pura-pura kalau laén, nyang tueng nyan bak muka keuneuk lah. Lanjut, lanjut. Sigom na padum goe minggu ka likot, lôn tuan peugah haba di Banda Aceh, di lewat Lambaro kan, wét Uneun keudeh dari, oh, wét wie dari noe, Uneun keudeh. Nan gampông, Gampông Reuloh. Nyan ku, Gampông Reuloh nan. Tapi ureueng gak-gak, gampông takai Reuloh. Meuteumeung seudeukah malam nyan keu meulasah, teungku, 19 juta 150 ribèe. Nyan bibi lôn punya pat nyoe, nyoe cepat cahya nuraka lôn peugah. 19 juta meunampak péng, 19 juta 130 ribèe. Masya Allah, gampông ngon peureulèe ureueng gèt that. Nyoe lé gampông gèt, lé reulèe ureueng gèt mana dong. Nyang keu malam nyoe ta-eu dubna meureumpok. Ya dubna le teuka meureumpok péng 5 juta, ikei tam 1 juta meureumpok. Ya, kalau target, ha, meureumpok. Ha, neutiek ju, neutiek ju. Ha, nyang hana neuba péng, talo-talo taku jeuet. Ha, nyang ka lheueh kawen, nyang dara bèk, teutakot. Nyoe hana tu'oh na dara lôn, nyan talo patu lah pada kuot neuba droeneuh. Beurata, beurata. Ha, jok ju. Neujok gula bèk 2000, ya Allah, beutamong syeuruga. 2000, hana mungken, hana mungken. Hana mungken. Meu 5000, hana tamong. Ha. Jih tabandeng ngon harta geutanyoe, jih nyang jeuet tameulakèe bak Allah beusesuai, beusesuai, barô geutueng doa Tuhan. Ureueng meupadé meunyoe basa geutanyoe jih meusi bahasa kamoe meuranté kan, jih keu ranté, 400 kali 400 meter. Nyan meusi meudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi," siranté ya ulang, beu keutrok jeuet nyan meupadé. Iji beucocok talakée. Ureuëng meuneuheun bak Tuhan nyang meuneuheun. Lakée, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, beupanen, ya Allah, kali nyoe 50 juta, kumeuseudeukah, ya Allah, 5000 keu aneuk yatim." Nyang tuho jeuet malaikat, kaya lima kejap. 50 juta talakée bak Tuhan, 5000 keu aneuk yatim. Nyan nyoe jeuet geuteupeue lé malaikat. Pi cit meulakée beucocok. Ya Allah, ya Rabbi. Meunyoe meurumpok péng, ya Allah, 50 juta, nyan meulasah, ya Allah, lôn cét, dumpeue keramik-keramik, ya Allah. 15 juta tu lé ureuëng keu meulasah. Cit teh tu. Nyoe. Bék 5000 keu aneuk yatim. Nyoe meuté-meuté dibalek. Haba-haba dekat salah-salah, droe-droe ni rot tiga ngon haba dekat. Meusti beucocok jih. Ka lhée buleuen atau 6 buleuen hana ujeuen. 6 buleuen hana ujeuen. Meudoa, doa, doa. Ya Allah, neubi bitoh ujeuen. Ya Allah, 2000 keu aneuk yatim. 2000 ié aqua. Bré toh ujeuen, piôh. Ci, ya Allah, Teungku, beujitoh ujeuen saboh pucak meuseujid geupeugah. Nyoe silap-silap di hanyot. Beucocok, buka lé. Nyang ka iba, jak ju nyang luwa, ya, papa. Hanya, nyang luwa. Hanya, bak tukang, bak ureuëng meukat, ka lakée apa? Bèk nyang meukat bak lôn dakwah keunoe hana jeuet teuga. Hai keumeulasa, kon keu lôn bèk salah. Buka lé. Teungoh lôn peugah bunoe kuata dah. Hana teupeue lé. Nyan peungaroh haleue ngon hareuem, ka nyo? Ha, meunyoe meunan teupajoh hareuem kreueh até. Sidroe ureuëng teungoh geubeuet, geupeugah lam kitab, lam hadis Nabi. Sidroe ureuëng teungoh geubeuet geupajoh hareuem. Ureuëng teungoh beuet pajoh hareuem geubi bala lhée macam. Nyan pasti geupeugah lam kitab. Pasti meurumpok lhée macam, salah saboh di antara nyan nyang pasti. Nyang peurtama, geupeumaté watée muda. Nyang geupeugah lam hadis Nabi. Ureuëng pajoh hareuem meunyoe teungoh beuet, maté muda. Nyang keudua, meunyoe teukeudi han maté watée muda, gobnyan geupeu-udeb sajan ureuëng bangai lé Allah. Udeb sajan ureuëng bangai, nyan peucukup hék. Meusti teukeudi lam gampông jeuet keu geuchik. Tapi masyarakat bangai mandum. Watée tapeugah hai deungoe haba geutanyoe, haba jih pih hai tadeungoe. Haba beutôi hai deungoe, haba salah hai deungoe, hai deungoe. Meususah teuh udeb. Nyan meunan, nyang geupeu-udeb sajan ureuëng bangai meunyoe gara-gara tapajoh hareuem. Nyang keulhée, bala nyang keulhée meunyoe tapajoh hareuem, geutanyoe geupeugét lé Allah keu peumbantu ureuëng rayeuk-rayeuk. Meusti tapeugah nyoe jeuet keu teungku, kareuna pajoh hareuem nyan jeuet keu peumbantu peujabat. Tinggai bak-bak kantô nyan, tukang teumpo-teumpo brôh bak kantô. Tabeuet glah 15. Ka abéh glah tabeuet. Tapi bak kantô tukang rhah glah. Iboh atô lé gob. Tunggu, tunggu. Cok jih sabe. Jih bak keunoe tunggu. Nyoe tunggu, tunggu, tunggu. Ha, jih, jih. Ha, silop nyan pinah tunggu. Trok bak silop pih pinah bak nyoe. Padahai tanyoe na ileumèe, tapi jeuet peumbantu gob. Nyan gara-gara pajoh hareuem maté beuet. Nyan hadis Nabi, nyan maté neukalon. Nyan. Tapi meunyoe tapajoh ata haleue, Allah geubri hikmah luar biasa. Sidroe ureuëng geupeugah lam kitab, lam kitab tasawuf, cit teungku lop dalam Sirus Salikin meurumpok. Sidroe ureuëng geupajoh 40 uroe, 40 uroe pajoh ata haleue teungku, nyan hana roh syubhat. Na tu'oh syubhat? Syubhat nyan meusti contoh meunoe nyang ata syubhat teungku. Tanyoe lam gampông nyoe keunan tapeulara manok. Tanyoe tapeulara manok, ureuëng sampéng rumoh geupeulara manok. Manok ureuëng sampéng rumoh teungoh ikatot-katot, kakatot-kakatot, kakatot-kakatot. Manok ka ikatot, katot dai toh boh. I manok tanyoe pih katot. Tabeudôh beungoh, geubeudôh sidroe ureuëng inong beungoh, geusampôh duek broh bak leuen. Teungoh geusampôh-sampôh, geukalon boh manok lam bak bungong. Boh manok barô mantong. Geucok boh manok nyan, nyoe teupo. Taneuk peugah ata geutanyoe, manok gob pih na ikatot, manok gob pih jak bak tanyoe. Geutanyoe manok tanyoe pih lheueh. Ya kan? Nyoe soe po manok nyoe kan hana jeulaih. Meunyoe tingkat ulama nyoe hana pajoh. Nyoe ulama, nyan ulama sufi nyoe hana pajoh. Nyoe geukira syubhat. Hana meuteuntèe po. Ha kan? Meusti teukeudi tapajoh tanyoe kan, meusti teukeudi jeupeue lé po, han beungéh, meusti kan. Nyan syubhat cit nyang mantong. Kecuali tapeugah, hai kadang boh manok droen neupidin, lôn pidin, nyan baru adeueng. Nyang keu nyoe syubhat keu. Teuma tanyoe uroe nyoe pane na nunggu. Itanyoe tapeulara iték, göt peulara manok, meuteumé boh manok lam lampôh tanyoe. Allah, boh iték ubeuet ka iték, pane boh iték ubeuet cit boh manok. Akai tanyoe cit tapajoh dagong macam. Ka boh iték ubeuet, boh iték agam, boh iték agam itu boh. Nyan keuh bubek pajoh trok bak ayat tingkat nyan. 40 uroe tapajoh ata haleue, Allah geubri ileumèe hikmah keu geutanyoe. Na tu'oh ileumèe hikmah, ileumèe nyang hana lam kitab. Agèe-agèe ileumèe laduni na, na deungoe. Ileumèe nyang geuteupeue hinoe geuduek, geuteupeue keudeh keujadian bulan. Contoh lagèe-lagèe ileumèe Teungku Chik Tanoh Abèe jameun. Teungku Chik Tanoh Abèe lewat Teulimueng keunan wét uneun keudeh nyang lewat Simpang Janto tawét uneun. Nyan na Tanoh Abèe. Nyan Abu Chik Tanoh Abèe nyang ka meuninggai jameun. Watèe ibom lé Belanda, miti aneuk bom. Geujak geudrop aneuk bom ngon jaroe, pluk geudrop. Geusambot aneuk bom. Geucok geujok bak Belanda, geuhôi Belanda, nyan da, bunoe jak. Nyoe pat takah, cok pulang. Imat lé Belanda, meutot-tot Belanda. Puwoe keu indatu keuh. Sampoe uroe nyoe icok ipuwoe Teungku jikeubah lam museum Belanda. Mantong uroe nyoe ata geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abèe. Aneuk bom geusambot. Itanyoe boh mamplam dan geusambot ateueh ulèe di gro. Nyang keu model nyan, Teungku Chik Tanoh Abèe ipeugah lé gob Belanda ka itamong gèt-gèt, hana peue Abu, Belanda ka itamong ka trok u Teulimueng. Oh, teunang, teunang. Beudôh geutreun geucok peudeueng geucang bak leubue, crah, cru, crah, cru, geureubak-geureubuk maté Belanda. Teungku Chik Tanoh Abèe trok bak Quran geutuléh ngon jaroe tu. Geutacai kitab geutuléh Teungku ngon jaroe geutuléh. Cukôp le kali lôn kalon. Ci neujak bak kubu, na kubu inan langtong ipeugöt lagèe rumoh, inan dum kitab-kitab, meuribèe kitab ata geutuléh ngon jaroe. Belanda meuaséh-aséh ulèe, Jepang pernah ijak Teungku ya eu. Tulésan Teungku Chik Tanoh Abèe rapi dan halus, cukôp göt, kaligrafi cukôp göt Teungku. Jameun gohlom na komputer, gohlom na laptop dan sebagainya. Sampai kaligrafi nyan icok ipuwoe Belanda. Ipuwoe Belanda lé Belanda, ata geutuléh basa Arab tu. Belanda hawa tulésan nyan. Nyan dum hayeue Teungku Chik Tanoh Abèe. Meusi teukeudi ka itamong musoh geujak geupeugah bak keumuto, geupeugah bak unoe nyang keu nyan, geupeugah bak keumuto, keumuto, gata hamba Allah, gata makhluk Allah, kamoe hamba Allah, musoh Allah ka itamong ka trok u Teulimueng. Hana pat laén kamoe lakèe bantu nyang peurtama bak Allah, teuma kamoe ban lakèe bantu bak gata. Musoh Tuhan ka itamong. Ibeudôh keumuto ramé-ramé, ilet Belanda. Tum, tum, jikeumuto, jikeutok Belanda. Keupeue meuriam ma beugui-gui teumbak keumuto. Nyan ban keuramat ureueng awai. Ci beudôh tanyoe uroe nyoe, jak teumbak keumuto, keumuto, musoh Tuhan ka itamong, ikheun lé keumuto geutat trép ka kupreh droe, leupah dah. Itu ilmu hikmah. Maka meunyoe tapajoh haleue, geukirém nyang göt lé Allah. Hai, keu contoh nyang laén. Kisah Ibnu Hajar, na lôn peugah ka? Hai nyoe, malam nyoe hana that lé lôn peugah keu ceurita lahé Nabi. Tapi nyang meusambong keudeh, cit deungoe. Ibnu Hajar Teungku sidroe ureueng taat keu Allah, taat that-that. Kareuna taat gobnyan Teungku watèe deuk geuh han geupajoh ata hareuem. Han geupajoh sagai ata hareuem. Rupanya bak saboh uroe deuk that-that ka han geutheun lé, geucok aneuk batèe, geupasoe lam ija, geubungkôh, geucuet bak pruet geugantung. Ngat gadôh deuk. Jadi ibnu kon aneuk makna jih kan? Hai ibnu kon aneuk. Hajar kon batèe. Nyang keujeuet mungken geuboh nan Ibnu Hajar kareuna gantung aneuk batèe bak pruet. Rupanya Teungku kareuna bak deuk that-that bak siuroe han geutheun lé, meugeutreun teuh bak binéh krueng. Watèe geutreun bak binéh krueng geucok ié geurah-rah muka. Geurah muka, geurah muka. Teungoh geurah-rah muka Teungku meulah meuhanyot teuh boh geulima teuh. Geu-eu lé Ibnu Hajar, "Umat, paih that-that cukôp deuk teuh geucok boh geulima pajoh yue." Óh lheueh geupajoh boh geulima meutingat geuteuk nyan nangka. Boh geulima nyoe na bak, meunyoe na bak teuntèe na po, meunyoe na po hana talakèe idin, sama deungon cue ata gob. Meunyoe pajoh ata cue, pajoh ata hareuem, pajoh ata hareuem, di akhirat geucok apui nuraka geusak lam pruet lé Allah. Meuiluwa geupeuduek hana teuhôi jak pulang lam pruet. Meunyoe meunan umat paki teuma bubek geusak apui nuraka kiban jalan. Meunyoe meunan payah kuat seutôt bak ingat u teumang poi. Geubeudôh Ibnu Hajar meugeujak bak binéh krueng, geujak, geuék u tunong teubi. Bak krueng ka dari tunong itreun keunoe baru. Geuseutôt bak binéh krueng pat na, bak lima pat na, ka susah até geutingat sabe-sabe keu nuraka, pakri ya Allah, pakri ya Allah, beu keu meurumpok bak lima. Meuteumeung tu bak lima tiba, cabeueng ateueh krueng meunan. Tingat Ibnu Hajar nyang keu bak lima nyoe kan. Geubeudôh geujak aju keunan bak lampôh nyan, sidroe ureuëng teungoh geukeureuja. Teungoh geukeureuja-keureuja. Geujak aju Ibnu Hajar keunan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na?" kheun ureuëng nyan. Beutôi lé Ibnu Hajar, "Meunoe Teungku. Lôn tuan jak keunoe, lôn tuan meunoe, Teungku ka musibah bacut." "Iban musibah?" "Lôn tuan Teungku meunoe bak deuk that-that ka padum uroe hana eu makanan bak dang-dang bak binéh krueng teungoh rhah muka, nyat boh lima saboh ka lôn tuan cok lôn tuan pajoh. Dudoe tingat lôn nyan na bak, meunyoe na bak teuntée na po. Meunyoe na po hana talakée idin hareuem, meunyoe tapajoh ata hareuem singoh di akhirat. Siap-siap apui nuraka geusak lam pruet. Nyang keu maka lôn teuteuet bak, ka lôn teumeung bak, insya Allah nyang keu ka lôn lakée idin bak droeneuh Teungku. Neupeuidin keudeh Teungku boh lima nyang ka lôn pajoh nyan." Geuseuôt lé ureuëng nyan, hana upidin. "Hai meusaboh Teungku, adam saboh hana upidin." "Teungku peuidin keudeh saboh." "Hana upidin." "Meunyoe hana Teungku peuidin, lôn bayeue padum péng." "Hana upeubloe." "Meunyoe hana neupeubloe Teungku, neubi lôn keureuja bak droeneuh lampôh nyan, lôn keureuja-keureuja, lôn peugleh peue nyang mungken inoe. Meunyoe han seb siuroe dua uroe, han seb dua uroe sigoe minggu, pokok jih asai glah yum boh lima dah hana neubi gaji jeuet. Ka glah yum boh lima nyan lôn lakée idin. Hana peureulée keu ureuëng keureuja." Kapal lôn. Geulakée lé Teungku peuidin keudeh saboh, hana upidin. "Meunyoe hana Teungku peuidin, meukarat lôn singoh di akhirat pakri." "Ah, meukarat, meukarat keudeh." "Uma Teungku peuidin Teungku." "Hana kupeuidin." Hai geupike lé keudeh nyang pakon Teungku hana neupeuidin. Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Kon ata lôn kupeuidin." Alé Teungku. Tapi kan uroe kon ata nyan. Maka ata droeneuh kon, maka hana peugah. Hana keuneuk nyang beutôi. Alé. Cukup teupat ureuëng. Kheun Ibnu Hajar, apa pulsa-pulsa kok hana jeulaih masalah. Meunyoe kon ata droeneuh seupôt cit. Geujaweueb lé ureuëng nyan, adak basa tanyoe, ata ureuëng Krueng Juli Timu. Ilôn lôn keureuja sagai bak lampôh nyan. Oh, meunyoe meunan Teungku ba lôn siat keudeh. Gét. Ilôn peurunoe woe ka seupôt. Beudôh cok ba di rumoh nyan. Troh keunan geucok-cok pintoe lé Ibnu Hajar. "Assalamualaikum." Beudôh ureuëng peurumoh ka pintoe. "Waalaikumsalam." Langkah dalam. Nggih. Ureuëng po rumoh nyan akai geugét bacut. Geukheun bak ureuëng nyan, "Pane?" "Dari nyan, bék lé siat. Jak cok ie, Teungku jieb ie." Gét geukheun. Beudôh jieb tu ie. Nyoe hana tapeulaku meunan, tapi teungoh meuteumé jieb ie. Bak jih dakwah hana pusi nah. Dak meunan pusi piôh pajoh-pajoh bu nyang dakwah lom. Pih galak ureuëng peubuet meunan. Buka. Geukheun lé ureuëng peurumoh peue na pakat. Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Meunoe Teungku, lôn tuan bunoe beungoh. Bak deuk that-that ka padum uroe hana pajoh makanan ka keu. Bak dang-dang bak binéh krueng lôn teumeung boh geulima nyan ka lôn tuan pajoh dudoe tingat lôn ata nyan hareuem. Ha, keu lôn seutôt bak lôn pike geuh nyan po, rupanya kon po nyang keu lôn jak bak droeneuh, peugah ata droeneuh, Teungku peuidin keudeh boh geulima nyang ka lôn pajoh nyan." Geuseuôt lé ureuëng po nyan, "Hana upidin." Hana kalon. "Hai meusaboh Teungku." "Hana upidin, dak meusaboh hana upidin." "Meunyoe hana Teungku peuidin, neubi lôn bayeue padum péng." "Hana kupeubloe." Ibnu Hajar ka ragu, nyoe sang nyoe ka kon po ilôn, nyoe ka keuneuk peungeut droe. "Bék ilée Teungku, nyoe ata droeneuh bak geulima nyan, boh geulima nyan." "Nyoe, oh nyoe lagée." Apa jeuet saban ngon ureuëng phon bunoe bak geuseuôt. "Hai Teungku, meunyoe hana neupeudin dan hana neupeubloe, neubi lôn keureuja inoe bak droeneuh, neuyue peue nyang neuyue, neuyue bunoe. Hana neujok gaji tan keudeh, peue siuroe dua uroe, peue sibuleuen dua buleuen, pokok jih beuglah yum boh geulima." Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Hana peureulée keu ureuëng." Nyan nang kalon. Geutanyong lé Ibnu Hajar, tingat geubunoe keu ureuëng phon, payah tanyong juba dasar. "Hai Teungku, hana jalan neupeudin keu lôn meusaboh?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Barô lôn peudin keu gata, gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Nyan nang ka. Tingat Ibnu Hajar hai meukawen. Rencana cit brat that. Tapi jeulamé hana idamita. Meuboh geulima geuyue bayeue hana pai. "Hai Teungku, meunyoe ku meukawen, memang rencana Teungku, tapi Hana ngon bak jeulamé, Teungku. Nyan boh geulima droeneuh meunyoe neuyue bayeue, dang neujak mita péng, jak hana péng kontan. Geuseuôt lé ureuëng po rumoh, "Keu jeulamé nyang keu boh geulima nyang ka kapajoh nyan?" Ka geulet nèk geulong. Nyoe sang han glah teuh. Geupike di Ibnu Hajar, meunyoe han tameukawen, han geupeuidin boh geulima. Meunyoe han geupeuidin boh geulima, meukarat lam nuraka teungoh tinggai. Meunyoe meunan ka keuh geuseuôt lé Ibnu Hajar, buka keuh jeuet, Teungku. Jeuet, jeuet. Geuseuôt lé ureuëng po bak geulima. Tapi aneuëk lôn nyang lôn keumeung peukawen ngon gata, nyang peurtama lôn peugah bak gata, mata jih buta ban dua blah. Nyan nyoe phon kon ka meuramah. Nyang keudua bisu, yeh nyoe tamah liju-liju lagoe. Nyang keulhèe klo, oh ban ka reumbang, buta bisu klo. Nyang keumpeuet jaroe jih lumpoh, nyang keulimong gaki-gaki lumpoh, teuduek Ibnu Hajar, manyét lagoe. Ka jadeh, udeb teukon ka geutaéh ngon manyét. Keuneuk peugah han geutem, ka lheueh keuneuk. Kiban jeuet? Jeuet nunggu. Ka keuh jeuet. Peunikah teuh. Watèe peunikah hana peuduek dara barô inan, hana eu dara barô. Nyang keujeuet na nyan jameun bak geutanyoe hana eu dara barô peukawen. Saban meunoe. Di Aceh jameun ureuëng tuha-tuha ayah geutanyoe jameun geupeukawen ureuëng hana eu dara barô. Sabab pakon? Ureuëng awai tueng ata ureuëng chik bi. Jameun keuseumpatan ureuëng chik peugah haba i rumoh meunoe, geuleuh geuduek lé pajoh bu kan. Mugreb pajoh bu duek beusama nyan. Peuduek kanot, peuduek beulangong, teungku inan meutulak-tulak aweuek jameun. Jadi pajoh bu jameun di rumoh meusigoe. Kon lagèe lawét nyoe teungku, soe nyang woe pajoh bu, pajoh ju bu tôb lé, sabab tanyoe na yong ma kan. Jameun hana yong ma ngon yong yah, inan ju duek sapat. Nyang keujeuet meusigoe pajoh bu jameun. Oh lheueh pajoh bu nyan keuseumpatan ureuëng chik peugah haba ngon aneuëk jameun. Jadi na keuseumpatan untuk peugah haba. Ureuëng nyoe hana teumeung duek lé ngon aneuëk, hana teumeung peugah haba lé. Sabab jih woe pajoh bu beurangkat, idéh woe pajoh bu beurangkat. Jameun kan lheueh pajoh bu duek mandum, beudôh mai pinah beulangong, pinah kanot, nyan keuduek siat peugah dah haba. Ureuëng jameun meunoe keuduek, geukheun bak aneuëk, "Hai nyak, lôn ka tuha neuh, ma keuh ka tuha, ureuëng laén ai sampéng-sampéng nyang seulayeue ngon lôn ka na cucoe teuma awaknyan kali tingku-tingku cucoe. Teuma kamoe hawa cit meu-eu gob tingku cucoe. Nyan keuh aneuëk, lôn peugah ngon bak gata, ilôn na ngon kudi-di deh. Watée kujak-jak u laôt jameun saboh bot. Jih brat that ibantu lôn. Ibi modal keu lôn ibantu, malah nyawöng kupeureunah ipeuseulamat lé jih. Mah na peue kupeugah nyan bak kah. Nyang keuneuk peugah uroe nyoe kah ka rayeuk, jih na aneuëk ih ka rayeuk cit. Ka tamat beuet-beuet tadi, ka lheueh ibeuet treb ka ibeuet. Na ibeuet ka meusiplôh thon sinong nyan. Nyang keuh reuncana gata nyan lôn peukawen ngon sinong nyan, aneuëk ngon keudeh di-di. Bak gata kiban nyan, ureuëng tuha tanyoe jameun geuseuôt nyan, bapak-bapak tanyoe jameun geuseuôt bak ayah geuh, "Ayah, meunyoe jeuet bak droeneuh, jeuet bak mak, ka jeuet bak lôn. Meunyoe gét bak droeneuh ayah, gét bak mak, ka gét bak lôn ayah." Nyan keuh meunan. Jadi peunikah teuh, peunikah jameun hana eu dara barô. Sabab dara barô duek sabe-sabe inong keudeh, tôb muka-muka lom ideh, lam kama ideh. Meunikah linto di luwa. Ilinto hana iteumé, ineuk keureuléng ateueh dara barô, hai jeuet malée. Ureuëng tuha dum kalon, ka sah, sah, alhamdulillah. Nyan dara barô hana taeu lom. Pajan barô eu dara barô jameun, ateueh peulamin. Peuduek ateueh peulamin, di ateueh peulamin pih tanyoe hana jeuet meu-eu ateueh dara barô, dara barô pih hana jeuet eu ateueh linto, nyan duek malée ureuëng awai. Duek ateueh peulamin di linto keudeh uneun keu dara barô wie. Meungiréng duek ateueh peulamin malée, hana si lagée lawét nyoe meuwawa ateueh peulamin. Di tanyoe uroe nyoe bak kira lagée nyan meudup nyang galom meunikah meuwawa, peue lom nyang ka lheueh meukawen kan? Ci neueu uroe nyoe contoh, uroe nyoe meunikah, uroe nyoe duek ateueh peulamin, poto jih bak jalan nyang ka teudong nyang ka meuwawa jih, pajan ani poto. Poto pih keu pre-wedding. Jih ka meuwawa ka teuéh, meunan ka meuwawa. Nyan meunikah galom ka lheueh meuwawa. Ureuëng jameun hana, ateueh peulamin hana duek meunan. Beudôh ureuëng tuha jak peusijuek lé, peusijuek lé dara barô pi keudeh keu meunan. Geujak lé ureuëng tuha geupeucok lé dara barô kheun, "Keunoe lom beurapat cit, keunoe." Nyan, cit deh bak ureuëng tuha-tuha nyoe taleueng peugah. Nyan ban ureuëng awai. Pajan taeu dara barô, teuka habéh treun ureuëng mandum. Di rumoh jameun keu rumoh manyang, ka habéh treun ureuëng peusijuek-peusijuek. Inan na cit tinggai-tinggai aneuk miet meudua droe tukang mat situ pot di sampéng. Nyang keu meunyoe reuncana keuneuk eu dara barô nyang keu ateueh peulamin ku dilinto pura-pura beuet bacut. Cak sakét peudang. I dara barô igeusé ju beudé. Ka keurung ngon teumang kalan ni. Meunyoe tuwoe tarek jaroe teungku ateueh bangku nyang keu bak jaroe teumang. Mata eu jaroe putéh bacut, berarti silver barang dara barô. Man ban taeu dara, jaroe dara barô, la ilaha illallah, pisang salé panton go. Nyan dara barô BB barang. Hai BB, BlackBerry kan. Nyang keujeuet nyan ban ureuëng awai. Uroe nyoe teungku ék até, ék até lagée lôn peugah meunoe ayah peugah bi dara barô keu aneuk lagée ék até. Até lé. Maka ureuëng jameun walaupun hana kalan-kalan sampai aneuk cucoe hana paké-paké. Hana paké, hana karu, meupanto kuaket lheueh geujak geumeunikah sigoe sampai maté hana gisa lé. Uroe nyoe sigoe minggu lheueh meukawen ka gisa lom ka kuaket ka meucre lé. Dum meupaké. Uroe nyoe artis ideh Arab meukawen. Meunikah keudeh u Arab, teuh woe gampông, meucre. Ata kan geubi lé ureuëng chik. Uroe nyoe hase lé nyan ku. Beudôh sidroe ayah uroe nyoe kheun bak aneuk. Nyak ci duek lé that, bapak keuneuk peugah haba ngon gata. Nyoe peugah, Pak. Lôn peugah bak gata aneuk, nyang peurtama lôn ka tuha. Itu ju aneuk. Droen cit ka tuha apa, bèk neupeumeudang-meudang droeneuh. Ma keuh kuhambo keuneuk. Ka deungoe ata lôn peugah. Kan bèk neupeumeudang-meudang droeneuh. Ka deungoe. Lôn ka tuha, ma keuh ka tuha. I kamoe aneuk, hai, nyang seulayeue ngon lôn ka na cucoe limong-limong boh sapo. Ma reuncana uroe nyoe aneuk, gata hai aneuk meutuwah, lôn peunikah, lôn peukawen. Ngon soe, Pak? Aneuk Teungku Pulan. I Blang Bladeh, 8 thon ibeuet sinong nyan. Na kalon nyan dak peu-eu ka teupeue jih lagak sinong nyan. Jilbab hana teuhah bak ulèe, rok-rok panyang sabe dak iseumayang hana tinggai. Teupeue bak-bak meurunoe na sinong nyan, bak-bak Samadiyah sabe na jih. Lôn galak aku keu jih, ka meukawen aneuk ngon jih. Soe lé ma nyoe hai nyak hai. Soe lé aneuk ayah. Hana selera aku. Geusoe lé ma, bèk ka pike keu selera aneuk meutuwah, ka sayang keu kamoe aneuk keu selera. Teuh ka meukawen nyoe ka boh Ajinomoto selera keudroe keuh. Hai kubah hai. Ka meukawen aneuk ngon sinong nyan göt, sinong nyan jih teupeue jih tali, jih göt, adak tabau keudè tajeuet meunuah. Lagak ka bloe bajèe teungoh beutari-tari ka putôh cit meutamah tari. Isoe ju lé aneuk. Meunyoe tari neumeukawen keudroe neuh keudeh bak. Geuseuôt lé bapak, ikèe dak meukan ka rumoh keuh ka kuhambo bukèe. Nyang keujeuet hana sele uroe nyoe. Rupanya kan ureueng awai hana eu dara barô. Di Ibnu Hajar nyang keu lagèe nyan hana eu dara barô. Lam hana eu dara barô lheueh meunikah beudôh tamong lam kama. Teuma jameun keu gohlom na listrik. Patong panyöt, meunyoe jameun ureueng jih di Aceh boh lawah geuteuk, na teuingat nyoe? Boh lawah nyan boh lawah. Tahu buah lawah, dek? Buah di luwa nyang di kuburan nyang hana kateupeue bak jrat kajak. Jameun boh lawah nyang geuteuk keu panyöt. Keujeuet boh lawah nyan uroe nyoe na lawah, uroe nyoe boh lawah teungku i gob ka ipeugöt keu seumacam pertanian nyoe, ka ipula nyoe boh lawah. Boh lawah meuhayu ipeugöt keu minyeuk kapai terbang. Bak tanyoe gohlom eu mantong beuleuhat bak pageue bak jrat. Alèh nyan jameun dudoe, dudoe lheueh boh lawah iteubiet keu panyöt pliek. Nyoe panyöt pliek na teuingat nyoe. Ha, keupeue geuboh nan panyöt pliek? Karena tugaih jih peupeungoh gob ék droe meulipiek. Hai panyöt pliek kan hu meunan nyan teuta-eu bayu keulileng jih ék nyoe subhanal malikil ma'bud. Nyan mantong panyöt nyan jameun. Ka keuh beudôh Ibnu Hajar tamong lam kama teungku, teuingat Ibnu Hajar nyoe sang dara barô geupeugah lé ayah mata buta ban dua blah. Bisu kle, jaroe lumpoh, gaki lumpoh, teubayang ju Ibnu Hajar. Nyoe ureuëng peutamong dara barô, sang peuet droe, nunggu gulam dara barô meunan. Ngon tandu peutamong. Hai meunyoe nyan dara barô. Rupanya nasihat meusu teuhah pintoe. Nyan nyoe ka tamong mé. Raya lom su. Ka beutôi, ka beutôi, ka tamong mé. Ka jeuet mita Yasin sang. Taém puput ma Meulayu. Baca Yasin keudroe teuh. Malam pertama payah baca Yasin. Tiep-tiep ka. Man rabbuka wa man nabiyuka, laén pun dan. Rupanya nasihat, rupanya ureuëng tamong ureuëng inong geubalot ngon ija panyang geugunci pintoe. Óh lheueh geugunci pintoe ka geutamong dalam, geubuka di ija tu bulée. Upah tari sinong nyan. Tari that-that, lagak that-that sinong nyan. Cukup tari, cukup kulét putéh, cukup mulus. Meugeukrib Ibnu Hajar rab beureutoh kama. Au! Au! Teubiet, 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 teubiet! Salah kama, salah kama! Geuseuôt lé ureuëng inong nyan, lôn dara barô droeneuh kan teubiet! Dara barô lôn geupeugah lé ayah mata buta ban 12 bisu kle, jaroe lumpoh, gaki lumpoh, gata tari that-that teubiet! Neueu Ibnu Hajar. Nyang tari geuyue teubiet, nyang lumpoh geuyue tamong. Geutanyoe nyang lumpoh ka matulak angén dalam. Meunyoe nyang tari pane keurak jeuneula dalam tahu pura pintoe dak buka hari. Teubiet! Udah ureuëng inong nyang beuteubiet tu, meukaru tu. Lam karu teubiet Ibnu Hajar nyang meurumpok ayah tuan. Ayah soe ureuëng inong nyoe beuhe that tamong lam kama lôn. Geujaweueb lé ayah tuan, dara barô gata aneuk. Ayah sulet droeneuh. Ka lheueh neupeugah bak lôn ayah dara barô lôn mata buta ban 12. Bisu kle jaroe lumpoh gaki lumpoh nyan putari that-that leungkap that lagoe kon lé ayah. Alah aneuk meutuwah hana habéh lôn peugah bak gata. Ureuëng jameun teupeugah haba meukhan-khan dah tabung makna kiamat dunia. Hana beutôi. Ureuëng tuha jameun geutam aneuk miet han geubi duek yub reunyeun. Na tam deungoe? Hai aneuk duek aneuk miet bék duek yub reunyeun, meurapuk ulée. Bék lé nyoe nyang meurapuk ulée. Jameun rumoh-rumoh Aceh, rumoh manyang trok tujoh neuk sikureueng neuk aneuk reunyeun. Ureuëng inong jameun hana geusok ileumèe lé jin. Watée geuék reunyeun meusilak jakrong, aneuk miet iyup moh mé. Roh ieu watée. Dajeue aneuk miet. Lam na geusok rok, lam na geusok rok dalam, lam na luweue kolor, geusigoe-goe geuwoe mon hana kolor. Paléh aneuk miet ukeue. Geupeugah bak aneuk miet, "Hai, hai, bék mé yub reunyeun meurapuk ulée." Aneuk miet éh bak leuen, geupeugah bék éh bak leuen, éh lingkeue cicém maté ma. Aneuk miet cukôp yo keu maté ma. Oh, jumlah seudeukah, lôn keu yue treun. Hanya lagèe lôn peugah. Udah peugah pengumuman, malèe teuma-teuma. Aku bèk tapeugah aju. Boleh meurumpok keudroe ngon panitia ni. Malèe dia. Jur-jur bèk meurumpok pèng. 700 saribèe 500. 500, siapa pèng 500? Hana, hana, meukri. Kèe tang, aku jak lé ukeue keunoe. Hai keu meulasah dunoe, hai keu lôn, oh. Bukai lé. Ilôn lôn jak keunoe, hana lé peugi keu seudeukah nyoe. Bèk na neuk seumiké nyan teupeu keu seumiké keu seudeukah, ya, ukeue, hana, hana. I kamoe tukang dakwah hana meumiké, hana mubacut, hana mupike keu seudeukah. Sabab peue dak pike tanyoe nyang urusan panitia, pike panitia, peue tanyoe urusan lé pike. Bukai lé. Peserta tajak nyang seumiké keu seudeukah, urusan panitia seumiké. Neudeungoe tagoe peugah. Hai. Ureueng tuha jameun aneuk manyak bèk éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma. Oh nyoe. Meusi golom trok ajai, dikui lingkeue lé cicém. Saboh batalion ilingkeue lé cicém, maté cicém golom maté ma teuh. Meunyoe golom trok ajai, masa ilingkeue lé cicém maté, meulingkeue lé kapai teubang han maté. Tapi rupanya haba ureueng tuha jameun payah taboh makna sampai kiamat. Geukheun lé ureueng tuha jameun bèk éh bak leuen, karena leuen jameun nyang lagèe nyoe kuto. Tanoh, iéh aneuk miet bak leuen jibalek-balek, kuto bajèe, maté ma bak geuseumeurah. Jameun hana meusén cuci. Jadi geupeugah teubiet, bak lôn, lingkeu lé cincin maté ma. Wah, ni cukup ya maté ma, udah ya, udah lah. Ka hana maté ma bak keumeurak. Bahasa jameun tu, lagèe bahasa lewat nyoe, kita pikir nyoe kan gaul that aneuk dara lewat nyoe bahasa kan, bahasa singkat. Kamu mikes apa? Makes apa? Nyan nyang teupeue. Makes makanan kesukaan, mikes minuman kesukaan, kan bahasa singkat. Ipike lé awaknyan uroe nyoe na bahasa singkat, ka jameun na. Ureueng Aceh jameun saboh geukheun bahasa singkat, sampoe uroe nyoe na ureueng hana jiteupeue makna. Geukheun lé ureueng jameun, aneuk manyak hana deungoe tut. Nyan tut keu bahasa singkat. Tut meunyoe tatuléh TUT, tut. Peue ata tut nyan? Nyan, hana patéh na teutat bak Google. Tut nyang pertama T, tutoe, nyan bahasa. Nyang taterjemah T, tutoe. Tutoe nyan bahasa. U, ureueng. T, tuha. Tut, tutoe, ureueng, tuha. Nyang keujeuet geukheun bak aneuk miet, aneuk manyak hana deungoe tut. Artinya, aneuk manyak hana deungoe tutoe ureueng tu. Nyang tong geukheun keu ureueng tuha bahasa jameun nyan. Ureueng tuha hana deungoe tut. Ya, na kheun. Paléng kureueng hana rugoe neujak dakwah malam nyoe kan teupeue arti tut ilèe. Nyan bahasa nyang ka muploh thon jameun. Bahasa mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Oh, ka trép that kan? Yoh golom teuingat droe dan golom teuingat lôn nyang watèe nyan ureueng kheun na teuingat. Meunyoe meunan teungku kheun ayah Ibnu Hajar. Hai, hana habéh lôn peugah bak gata nyoe. Nyang peurtama lôn peugah aneuk lôn mata buta ban dua blaih, nyan maksud lôn aneuk lôn nyoe hantom peureunah ikalon ata hareuem. Aneuk lôn nyang inong nyoe hantom ijak bak teumpat maksiet, hantom ieu maksiet, cit lalé rumoh lam baca Quran, lam ibadat. Nyang keudua lôn peugah jih bisu. Makna bisu jih hantom peureunah ikheun keu gob. Hantom ijak saho, hantom ijak duek teumpat-teumpat ngon ureueng inong nyang mupat. Nyang keulhèe jih klo, klo nyan hana ideungoe gob mupat, sabab hantom ijak bak gob. Laén beda keudroe. Jaroe jilumpoh, makna jih hantom peureunah ijok ata gob. Gaki jilumpoh hantom ijak bak maksiet, nyan meunan maksud lôn aneuk. Geutanyong Ibnu Hajar, "Berarti nyoe peurumoh lôn, ayah?" Nyang keu nyan peurumoh gata. Balek keu Ibnu Hajar, "Nyoe kuteupeue nyan peurumoh kon boh lima baju bak-bak, ai kungot." Nyang peureulèe peugah nan teupeue nyang ka dikhan malam nyoe, nan teupeue kan? Gara-gara bak mita nyang haleue BO, geukirém nyang haleue laén di Tuhan. Bak mita nyang gèt bunoe, beuhaleue geuh nyan bubèk geupajoh, bèk beuteumé pajoh ata hareuem. Geumita beuhaleue geuh lakèe idin teungku. Rupanya geukirém nyang rezeki nyang paleng gèt, padahai peurumoh saleh. Peurumoh salehah, peurumoh nyang cukôp jari geujok lé Allah, akai gèt dan ibadat. Nyang keujeuet meunyoe tapajoh hareuem tanyoe, han geukirém nyang gèt Tuhan. Meunyoe meunan maséng-maséng tanyoe tawoe u rumoh teuh, ureueng agam neukalon teuh peurumoh droe, bèk neueu teuh peurumoh gob campak. Taeu teuh peurumoh droe, "Ya Allah, peurumoh lôn tari that, ya Allah, kakai gèt, ya Allah, dan Tuhan tom meugroh bahasa, hantom meugroh su jih, ya Allah." Berarti beutingat, yoh muda teuh le tapajoh haleue. Berarti alhamdulillah, ya Allah, nyan rezeki keu lôn. Ban ka geutanyoe saleh tamita peurumoh salehah, lakèe lahé aneuk-aneuk nyang saleh. Ban ban taeu peurumoh, "Ya Allah, dengku di peurumoh lôn dihi lagèe loudspeaker. Su lagèe loudspeaker ranco meunan geureumang-geureumang. Pakon meunan neukirém peurumoh keu lôn, ya Allah?" Berarti yoh muda le tapajoh hareuem. Nyang keu nyan peurumoh, itanyoe ureueng inong tawoe taeu lakoe droe, teuma-teuma, taeu lakoe gob, ibu bak ot. Taeu di lakoe droe ti, "Ya Allah, peulakoe lôn ganteng that, ya Allah. Akai cukôp gèt, ya Allah, saleh that-that, nyang gèt that akai. 20 thon ka kumeukawen ngon gobnyan. Hantom kudeungoe su ma lôn bak babah gobnyan. Hantom kukheun jak lét ma meusigoe. Hantom kuyue jak pap ma ku meusigoe, ya Allah. Gèt that-that gobnyan, ya Allah, Tuhanku. Dan 20 thon ka hantom keunong poh meusigoe, ya Allah. Gèt that-that akai." Beutingat geuh yoh gadih le tapajoh haleue. Nyan geukirém lakoe, alhamdulillah, seulamat dan sukses seumur hidup. Mata lakoe, ya Allah. Hi, lagèe panseur akai, lagèe moto tang. Siuroe lhèe goe jatah, keunoe kan tampa teunak nyan jika jatah. Lagèe ureueng jok bak beutôi, jok sigoe, siuroe lhèe goe. Pakon meunoe, ya Allah, dan ku neukirém lakoe keu lôn? Berarti yoh gadih le tapeubuet hareuem. Buka aurat, pajoh hareuem, maka nyan keu lakoe teuh seulamat dan sukses meurana seumur hidup. Nyang keujeuet meunyoe lakoe saleh, peurumoh salihah, akan lahé aneuk nyang saleh dan salih. Na ton rumoh meunoe droeneuh. Rumoh-rumoh bantuan, kan, ibi bantuan lagèe tsunami baroesa. Rumoh jadi rumoh nyan, kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lheueh tapasoe teumpat éh ngon lemari, pintoe jeuet buka payah lôk bak jeundela. Tapi karena ureueng po rumoh na ibadat, teuh mugreb ibang di meuseujid. Hayya 'alas shalah. Ureueng po rumoh na seumayang. Geukheun lé lakoe, lakoe ka siap. Keunong bajèe teuluk beulangai, jakrong teuluk kanan. Geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh?" Geuseuôt peurumoh bak ma, "Nyang pat ko?" Peue tapeugah? "Lôn teuh seumayang." "Bagah beuh tajamaah." "Oke, gèt neupreh hai." Udah lakoe ka siap ka geudong. Aneuk miet saboh ubeut, aneuk miet ubeut, umu 3 thon, ngon plueng-plueng lam rumoh. Geubeudôh ayah geudong peurumoh rawi. Geukheun bak aneuk, "Sinyak, nyak, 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 bèk seungab beuh, aneuk, sinyak bèk seungab beuh, bèk jak-jak tho, bèk, duek-duek inan beuh, bapak seumayang lé ngon mamak kah beuh." Allahu Akbar. Peurumoh rawi, "Allahu Akbar." Geutawa di rumoh lagèe aneuk miet. Seunang geuda até, lupi geuda até, taeu peurumoh sampéng. Ibeudôh aneuk miet lam wei, ada di sampéng yah. Allahu Akbar. Teuputa-puta, ieu lé até yah. Ieu lé até mak. Idong lé aneuk miet. Ayah, Allahu Akbar. Sujud yah, rukuk yah. Aneuk miet sujud. I sujud aneuk miet keudeh bak tika, mi eu tadi yah. I eu lé teuma. Di ayah ikam pikiran nyoe, nyoe lé beudôh jih, ho kutuju lôn. Bèk lé, na rumoh lagèe nyan, na? Na? Serupa rumoh. Rumoh nyang na seumayang, nyang na seumayang pun na teuôt malèe mantong. Nyan, meunyoe ayah na seumayang, ma na seumayang, aneuk soe yue rukuk sujud, cit ka sujud laju. Nyang keujeuet meunan jih. Nyang keujeuet kan meunyoe yah jih artis, ma jih artis, aneuk hana payah peugah keu artis jih keudroe. Aneuk paca ungu kan? Aneuk paca ungu kat TV nyan. Gampông, aho gampông, lewat Cikeupue na biôh. Aneuk paca ungu, manyak ka jih meulagu. Ayah tukang meulagu, ma tukang meulagu. Aneuk uya kuya bak TV nyan aneuk. Manyak ka jih meu'en sulap, yah tukang meu'en sulap. Nyang keujeuet meunoe bahasa geutanyoe inoe cot di gampông Juli, nyang Krueng Juli Barat nyoe. Meunyoe ma jih iték, yah jih iték, cit lahé keudroe, aneuk iték, pane lahé aneuk bui. Meunyoe ma manok, yah manok, teuntèe lahé aneuk manok. Meunyoe ma ureueng, yah ureueng, lahé aneuk ureueng. Meunyoe ma jih bui, yah bui, hana payah lagèe aneuk bui lahé. Nya meunan kalon. Pakon Nabi Muhammad göt bunoe ka teupeue bak dasar Nabi Muhammad, mak ngon yah geuh göt. Abdullah göt, maka Abdullah meureumpoklah ngon Siti Aminah binti Bukan beda droeneuh. Memang ejek dah lah. Malèe kok, Aminah binti Wahid. Aminah binti Wahab. Wahid bin Wahab. Nyang keujeuet meureumpok sabe-sabe göt. Abdullah hantom pajoh hareuem, Aminah pih hantom pajoh hareuem. Nyan bak dasar nyang keujeuet lôn peugah bunoe, peungaroh paleng rayeuk ureueng chik. Nyang keujeuet Tuhan meunan geupeugah tanyoe. Meunyoe peureulèe aneuk teuh beumeureumpok lakoe ureueng beuet, tajok aneuk bak beuet. Kan lagèe tanyoe keumawé kan? Itanyoe takeumawe lam blang. Peureulèe bikab eungkôt krup, nyan peue taboh keupeue? Glang. Nyan teuh aboh adèe ka nah, maté ma adèe ka. Keupeue adèe ka nah taboh? Adèe ka aina taboh. Adèe ka mah meureudu nyan, pane na eungkôt krup wék-wék keudroe. Meunyoe taneuk kawé bikab krup, taboh eumpeuen glang. Meunyoe peureulèe bikab bacé, taboh eumpeuen cangkok. Geutanyoe takeumawe lam laôt beu ikam eungkôt ié, meutaboh teumpeuen canggu ék ikam. Ci neuteh teuh. Meunyoe peureulée beu ikam ié, taboh eumpeuen purée. Rayeuk tapeureulée beurayeuk eumpeuen. Peureulée beuna teungku rumoh, beuna sidroe ureuëng malém rumoh teuh. Maté-maté tawoe bak Allah na soe baca doa. Bék taseumike keu donya sabe-sabe, bék tapike lôn bah na peulisi rumoh ku, bék tamong pancuri. Taseumike sigoe tatawoe lam kubu singoh, na soe peuingat teuh, na soe meudoa keu tanyoe, paki di akhirat. Meunyoe meunan peureulée beuteungku keu rumoh tanyoe, cok aneuëk jak jok bak dayah. Jok aneuëk miet saboh lam inong keudeh u dayah boh u blang blah deh atawa u Samalanga. Tajok keunan meu-15 thon, iwoe u rumoh, ipuwoe ju lakoe teungku. Ai, artinya meunoe, ukeue geujak teungku jak lamar aneuëk tanyoe, ka na teungku rumoh. Oh, peureulée aneuëk teuh beujeuet keu peugawée, jak sikula. Nyang keujeuet keu jodoh nyoe ka meunan ubé Tuhan. Ureuëng beuet geumeukawen sabe-sabe beuet. Walaupun sigoe-goe geubalek lé Tuhan, tapi umum meunan. Meunyoe peugawée meukawen ngon peugawée, meunyoe peurumoh bak kantô camat, lakoe bak kantô peuti. Meunyoe lakoe teuntra, peurumoh bidan desa. Meunyoe lakoe guru, peurumoh biasa guru cit, meunyoe kon guru SD, guru TK. Meunyoe ureuëng meukat, geumeukawen sabe-sabe meukat. Meunyoe lakoe tukang meu-u alang blang, tukang tulak moto meu-u, nyan peurumoh tukang seumula bak gob. Meunyoe lakoe ureuëng jak u laôt, peurumoh tukang bôi pukat. Meunyoe artis, imeukawen ngon artis. Neu-eu artis, ngon artis meukawen. Tanyoe dek lakée artis, na peue dek lakée, lôn ka kujak u Jakarta baroesa yue lom. 10 malam lôn i Jakarta, 10 boh teumpat lôn jak dakwah di. Teumasok i likot rumoh Ayu Ting Ting di Depok. Nyoe Ayu Ting Ting di Depok kan. Na i likot rumoh Ayu Ting Ting, na meulasah ureuëng Aceh. Hana patéh nyang ureuëng nyang biasa jak u Jakarta. Sampai meurumpok Ayu Ting Ting bak lôn, jak tanyong, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Hana kutuho lôn mah, hana kutanggung jawab. Bila hana deungoe lé peue? Ngon dakwah malam nyoe ka lagée dakwah gadong peugah haba biasa. Bukai lé. Nyang keujeuet meunan geupeugah Tuhan, meunyoe artis meukawen ngon artis, meunyoe peurumoh, meunyoe ureuëng malém meurumpok ureuëng. Nyang keujeuet Abdullah meurumpok ngon Ami, lahirlah Nabi Muhammad. Nyan göt, nyang keujeuet makan ubah pengaruh ureuëng cit. Bak malam 12 Rabiul Awal, malam nyan teunang seungab. Angén hana teuga that ipot, su'um that pihan. Tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat treun mandum. Ubena malaikat, warruh geuboh makna lé ulama-ulama, Jibril, Jibril treun. Ban tujoh lapéh langét treun malaikat, treun mandum-mandum. Sehingga kareuna le that-that malaikat treun, Iblih hana jimeueng treun nyang na i langét. Na Iblih nyang ka itreun ka trok sikarat uh itreun. Bayeue ka malaikat ka geubuka sayeuep mandum hana deuh lé donya. Ibeudôh Iblih ék basot. Itanyong lé Iblih nyang na i langét, "Hai, iban meulayeue hana jaweueb, hana treun." Sot Iblih nyang ka treun, hana treun. Pakon? Sweeping meulapéh yue. Malaikat le that-that malam nyoe hana kuteupeu keujadian. Maka Iblih hana jiteupeue keujadian lahé Nabi Muhammad. Nyang keujeuet Nabi Muhammad watée lahé hana geuklik. Itanyoe pakon taklik watée lahé, awai na Iblih teumpéng, ipreh lé Iblih, plah lahé krueng iteugom. Watée iteugom lé Iblih bak pusat iteugom, iputa bak pusat. Iklok bak pusat. Pakon iklok bak pusat? Udeb tanyoe mihai siteungoh saho. Nyoe pusat neupeuduek bak teungoh hidup ha. Neucok jaroe kan, neujeungkai, neupeugét meunoe jaroe neujeungkai, neupeuduek geuték bak pusat, neujeungkai u ateueh. U ateueh neujeungkai, sijeungkai u ateueh na até. Até nyan hinan keu hidup nafsu. Nafsu nyan geubagi Tuhan, meunyoe nafsu nyan gét tapeutimang, taát, meu'oh gét tapeutimang. Na nafsu, nafsu mutmainnah, nafsu nyoe keuh nyang geuhi Tuhan. "Ya nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki." Kembalilah kepada Tuhanmu. "Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Masuklah dalam hamba-Ku dan masuklah dalam syurga-Ku. Nyan nafsu nyang gét. Meunyoe nafsu nyoe hana tatu'oh kendalikan nunggu, ipeulop tanyoe lam nuraka. Ka? Neubalek si jeungkai dari bunoe neujeungkai u ateueh, neucok jaroe, neupeuduek bak pusat, neujeungkai u yup. Tajeuet peugah. Meunyoe u yup tajeungkai keudeh, si jeungkai u yup, hinan pih na nafsu. Nyan nafsu nyan meunyoe hana tatu'oh peutimang, iba tanyoe lam nuraka. Meunyoe tatu'oh peutimang nafsu nyan, seulamat ipeulop tanyoe lam syuru. Meunyoe meunan syurga ngon nuraka si jeungkai taho lam udeb teuh. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet jikok jiputi bak pusat nyan lé Iblih. Nyang keujeuet ureuëng watée lahé mandum mo ba eu klik. Oa, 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 oa. Boh aneuëk ureuëng Aceh, boh aneuëk ureuëng Jawa, boh aneuëk ureuëng Padang. Oa, aneuëk ureuëng Inggréh. Oa, oa. Hana man lahé aneuëk ureuëng Inggréh. "I love you, I love you, I love you too, I love you too. You love me, I love you." Hana aneuëk ureuëng Padang. Oa. Nyan kalon. Maka Nabi Muhammad hana iklok bak pusat lé Iblih. Maka hadirin yang berbahagia, lahé teuh Nabi, ban lahé teuh crub lahé Nabi. Jaroe bak tanoh ban 12, tu'ôt-tu'ôt teudong. Ulée meutangah meunan watée. Meutangah ulée meunan teuhah babah, iteubiet su lam babah Nabi, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Ban lahé ka teuingat umat. Nyan, meusikon lôn peugah, neuwoe, neutanyong, neucok bak teungku, neucok kitab Majlisus Saniyah. Kitab Majlisus Saniyah, Teungku Lop, Teungku Kalon, nyan. Nyan ban watée lahé Nabi teucrub lahé. Pakon lahé Nabi teucrub? Meunyoe lahé teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Nyan, tu jawaban. Nyang keujeuet ureuëng Islam, nyan teukeudi maté, lam ie maté, teulheueh, teucrub lahé. Maté teuh. Maté teucrub, cit ureuëng maté lam ie, kan teucrub meunan ureuëng Islam. Meunyoe ureuëng kafé, cit teulinteung meunan. Ma pakon uroe nyoe ureuëng Islam na nyang teulinteung nunggu, buet takam kafé. Jameun cit nyang bak ureuëng-ureuëng jak u laôt. Nyoe cit ureuëng jak u laôt tu. Neutanyong nyoe watée meurumpok manyèt lam ie, meunyoe ureuëng Islam cit teucrub nyoe meunan maku-aku. Meunyoe kafé ban rhot pom teuh teulinteung laju. Nabi teucrub teuh lahé. Maka hadirin yang berbahagia, ka keuneuk beudôh nyan keu malam nyan geukirém dua droe Asiah dan Maryam lé Allah, geupeugah lam kitab Barzanji, "Hadara ummahu lailata maulidihi Asiatu wa Maryam." Trok Asiah dan Maryam geukirém dari dalam syurga lé Allah, geubeudôh geuteugom Nabi Muhammad, geumat geubeuet. Geubeuet Nabi meukeumat bak tanoh. Geubeuet na meukeumat. Pakon watée geubeuet han item han teubeuet? Meunyoe watée geubeuet teubeuet, deuh keumaluan jih, saban ceurita nyang keujeuet han teubeuet. Geukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn, nyoe pai jak sawa lôn lé, tabalot bacut sinyak lôn." Geucok balot Nabi Muhammad. Ya, watée lheueh balot, ban geubeuet geu-eu teuk muka, masya Allah, cukup meujeureulah, meucahya muka Nabi, bersinar-sinar, hana meulabô meusineuk darah. Ya, pane manusia lagée. Geujeuet keuneuk yong wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yong masana. Teulahé Nabi hana meulabô ngon darah. Dan ka lheueh khatan, peue ka lheueh khatan, ka lheueh sunat. Keupeue ka lheueh sunat? Meunyoe ka lheueh sunat, ka sunat lé gob, ka eu cit. Sabab hana mungken ureuëng sunat geusunat goh na geu-eu. Mungken ureuëng geusunat goh na geu-eu. Geucok gunting geukheun dokto, "Ka, ka, ka, sôk ju leuga, tuam ju." Lam nyoe keunan meukoh, kadang meukoh jak jaroe-jaroe gob paki. Peue nyang hana kalon, nyang kalon mita meukoh nyang kon-kon. Rumoh Sakét Zainal Abidin di Banda Aceh, ipeugah, na nyang pernah meukoh ata aneuk miet bak geusunat, nyan nyan ju meukoh. Sampai payah ba plueng Singapura, geutanggong lé gubernur, payah ba plueng Singapura geuyue sambong lom. Hanjeuet sambong lé. Nyan nyang ikalon mita meukoh nyan. Meunyoe lagée nyan, meunyoe teukeudi aneuk tanyoe lagée nyang keujadian bu dokto peuki. Nyang baru cocok, takoh data dokto ngon sangat saban. Uroe nyoe dokto nyang ikalon, nyang ikalon. Operasi uroe nyoe hana bak koran. Na nyang tinggai peurban lam pruet ureuëng. Na nyang pernah tinggai gunting lam pruet ureuëng. Gunting tinggai. Dokto Indonesia. Nyan nyang ikalon bisa tinggai gunting. Nyan watèe operasi ureueng kon sidroe, dum ureueng di sampéng. Ureueng inong nyang sapoh ru'uh ka na, dokto geuduek, sapoh lé ru'uh. Nyang rhah gunting, nyang cok nyoe, nyang lhô jih, bisa tinggai gunting lam pruet ureueng. Ukeue teutakot nyoe roh isut dompet, tinggai dompet-dompet lam nyoe. Licok lé Allah dompet, tinggai dalam, ka tu'ék, ka tu'ék. Ha, lewat dah blah lah. Untông operasi uroe nyoe hana pakèk palèe, hana pakèk tang, hana teutakot ukeue palèe-palèe tinggai lam pruet. Pakon muntah sabe bai lhok palèe dalam. Nyang keujeuet Nabi Muhammad ka lheueh khitan, beudôh geumat lé Asiah. Teungoh geumat lé Asiah, tajô malaikat Jibril, geuteugom lé Jibril, nyan geugeucok lé Jibril bak jaroe Asiah. Geupeuék Nabi keudéh u ateueh. Keudéh langèt, keudéh apa? Geupeugah peungumuman lé Jibril, "Cicém! Muhammad ka lahé!" Ubé na cicém jikupuk tayue bru, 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 bru. Jibalek-balek cicém di angkasa, seunang that. Itulah janji Tuhan. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Maka hadirin yang berbahagia, geucok Nabi Muhammad, geuba lé malaikat lam uteuen. Jak peugah peungumuman bak binatang, "Binatang, Muhammad ka lahé." Ubé na binatang lam uteuen, brum, sujud, meusigoe sujud mandum. Mandum sujud. Dua boh binatang nyang hana sujud malam nyan. Peue ata nyang hana sujud? Bui ngon asèe. Nyang bui ngon asèe hana sujud jih. Nyang keujeuet kreueh takue dua boh. Nyang keujeuet mungken geupeuhareuem lé Tuhan. Sampai payah sama. Nyang keujeuet tanyoe tapakat khauri mulod, kon mandum ureueng tem. Neupeugah peue ta khauri tasie leumo sigoe mulod, setuju, setuju. Nyan meudua droe na nyang putih ide hati-hati. Ui, meubuet. Aneuk na cit keudua lagèe nyan mungken na hubungan ngon jih bunoe. Kadang. Dudoe geucok lé malaikat Nabi Muhammad, malah binatang-binatang malam nyan jeuet keu ngon dum. Nyang beurakan beurmusuhan ka jeuet keu ngon. Rimueng ngon kaméng neuku jeuet keu ngon. I kaméng sampai rimueng idong, ieu teuh kaméng. Ieu teuh rimueng, i rimueng ieu ka. Sot kaméng macam-macam. Nyoe MOU beuh. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat meugeuba u laôt. Geuba u laôt. Jak peugah peungumuman bak binatang lam laôt. Ubé na eungkôt lat batat kayèe batèe nyang na lam laôt. Ai, Muhammad ka lahé. Ubé na eungkôt jiteumeugom brum, brum, jigrob eungkôt ju i laôt. Jicungké-cungké balek, kon ié ngon keurapèe, teungku, sabé cungké balek. Mana tom taeu beurakan, nyang keunyan tiga cungké balek, mana teumu eu lom. Begitu rahmatan lil alamin, meunyoe meunan Nabi Muhammad sangat-sangat luar biasa. Nyan keuh hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan, mudah-mudahan Nabi Muhammad beujeuet keu contoh teuladan dan pat rasa aneuk mi, jeuem poh 12 lewat 5 menit waktu Indonesia bahagian Juli Barat, kurung Juli Barat. Insya Allah lain watèe dan kesempatan.